Aleluya! Den mente ki, o Dios, Tata Santu, danki, Tata. Danki, o Dios, pa tur kos di abo, Señor, den mente ki e 26 di november ki den nomber di Yeshua. Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan tur, oyentenan tur. Dios bendiciona mi rumannan tur e 26 di november ki. Un dia bendiciona un minta tremendo den bosan cas, den bosan ser bo bida bosan ser querido, bosan yuna, tur locual cu nos haci den mente ki den dia djawe lo ta den man di Dios, pasobra nos ta bin conhuntamente atrobe den e presencia di Dios pa yama Dios danki. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Nos ban pe ruman. Santo! Aleluya. Oh Dios. Thanks. Santo robo seti alaba santo robo siata alaba sete. Oh, thank you, oh Dios, permite que Señor, oh Dios. 26 di november, Señor, oh Dios, danki, Señor, oh Dios. Nos ta bin conjuntamente cu nos herman Poppy Pacial, oh Dios. Danki, Tata. Danki, oh Dios, cu mainta ki 26 november ki nos tur conjuntamente dilanti bo trono, Señor. Biniendo dilanti bo, Señor, y yama bo danki, Poppy Pacial tambe hunto cu nos. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku a lanta bo apasial fe fe na woki el a lanta mas ora kaba, Señor, o Dios, i bo Spiritu Santu gui'é i bin dilanti den bo presensia, dilanti bo trono, Señor, o Dios. Kaminda ta agradá bo, adorá bo i glorifiká bo nòmber, Señor, o Dios, ku su mannan na haltu, Señor. Pidi bo danki pa e dia, pasobra e dia ta di bo, Señor. Danki pa e dia, Señor, o Dios, e dia djawe 26 novèmber, Señor, o Dios, ta un dia di bo. I popi pasial a bin huntu ku nos dilanti bo, Señor, pa yama bo danki. Pa yama bo danki, o Dios, pa e dia tremendo, pa e dia presioso, o Señor, o Dios, un dia bendishoná. Un dia, Señor, o Dios, ku bo lo bai dilanti, o Dios, i ministrá. Ministrá riba su bida, Señor, o Dios, ministrá riba su kas, su ser kerido tur kompleto. Ne meinta aki, Señor, o Dios, popi pasial, o Dios, ta bini dilanti bo huntu ku nos, Señor. Dilanti bo trono, Señor, o Dios, bo trono di sanashon i salbashon. Bo trono di sabiduria, di sabiduria i konosementu, Señor, bo trono di pordon, bo trono di tur kos, Señor, o Dios. El a bin dilanti bo trono, bo so sa, Señor, o Dios, ta serka bo, e tin ku bin tur dia meinta huntu ku nos, Señor, o Dios. Pasobra na bo trono tin tur kos, Señor. Den bo presensia tin tur kos, Señor, den bo presensia tin bo gloria, Señor. Den bo presensia, o Dios, tin klaridat i prosperidat i tur kos, Señor, o Dios. Danki, Tata, pa e meinta ki 26 november ki, o Dios, bo pas i bo amor a reina riba, riba bo pober pasial su bida, Señor. Bo Rei, bo bo amor i bo pas i bo grasa reina riba su bida, Señor, o Dios. Tuma posishon den su kas, Señor, e atmosfera, Señor, o Dios. Unda ke ta awoki, Señor, o Dios. Bo Spiritu Santu tuma take over kaba, Señor, e atmosfera kambia kompleto kaba, Señor, o Dios. Ministrashon di bo Spiritu Santu tuma posishon den bida di popi, o Dios. Di riba bida di popi, o Dios, popi pasial, o Dios, riba bida di su yunan, su nietonan, su ser keridonan kompleto, o Sor, chemi, o Dios. Nos ta yama bo pa chemi ari. Risibí su sanashon i un transformashon di abo, Señor, lo tuma lugá riba dje mi su bida. Tur e sobrá yunan di popi, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa via di popi, o Dios, bo Spiritu lo manifestá den dragnan, Señor, o Dios. Tremendo. Danki, o Dios, pa su kas kompleto lo kombertí, Señor, o Dios, ku awe, Señor, o Dios. Popi lo tin un dia speshal den bo presensia, Señor, o Dios. Un dia ku bo lo bai su dilanti ministrá, o Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, ta lo bira algu nobo, Señor. Dale mira bendicion di bo, Dios, for di bida di papi, paso papi persevera den bo presencia tur mainta hunto cu nos, Señor, oh Dios, pa tur dia cos nobo bini riba su bida, Señor. Tur dia cos di abo bini na su presencia, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, oh Dios, danki, oh Dios. Danki pa es generacion completo pasial, oh Dios, cu lo lo ricibi cosnan nobo dor cu papi ta para presi den bo presencia y persevera den Den fe, Señor, huntu ku nos den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná ta Papi, o Dios, den mente ki, o Dios, ku ta bin huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa algu nobo sosodé den su generashon kompleto, Señor. Danki, o Dios, ku Papi komprendé ku e ta e porta. E ta e porta ku, o Dios, kaminda bo ta drenta dje nan ministrá den su famia, ministrá den su kas, ministrá den tur su ser kerinan kompleto, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku tuma posishon riba tur kos kaba den su bida. Bendishoná ta papi pasial den e mente ki, o Dios, ku pa mas sabiduria i konosementu ku lo bo dun'é, pa mas kosnan tremendo ku bin riba su bida, Señor, o Dios, pasobra e ta bendishoná. E ta bendishoná, o Dios, pasobra e ta pará pa bo dilanti i perseverá i sakrifisá. Pasobra Tata bo a siña nos, despues di kada sakrifisio, o Dios, pa bini den bo presensia, Dios, tin algu, tin algu tremendo tin ku sosodé. Tin un bendishon despues dje i pòpi ta bai p'e. Bendishoná pòpi spesial ta ku den e bintinuebe, binti, bintiseis novèmber ki Tata algu nobo lo presentá den su bida. Gloria na Dios, o, o, o Tata, pa tur su, tur ser kerinan kompleto, Señor, o Dios, lo ta bendishoná. Bendishoná, o Dios, ta algu nobo ku bin riba su kaminda, Señor, o Dios, pa risibí kos tan tremendo di bo den nòmber di Cristo Hesus. E dia chawe pòbi bo kas, bo kas i bo ser keridonan, bo yunan tur lo ta bendishoná, i nan lo risibí algu nobo, pasobra Dios lo ministrá henter dia awe, manera tur dia ku bo a perseverá den bo bida awe. Danki, Señor, o Dios, pa bida di pòbi i su yunan i ser keridonan di Completo su cas den e dia djawi lo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus. Dios nos a trece ta Nathaniel Tilman dilanti bo trono e 29 di november aki. E 29 di november aki Nathaniel Tilman lo tene bendiciona pasobra Tata lo a bay prome cu e lo ricibi cosnan nobo di bo. Danki o Dios pa un sanacion completo cu lo tuma cu lo tuma 26 e danki o Dios cu E 26 november ki o Dios ku Nathaniel ricibi cosnan nobo y lo ta tremendo den su bida. Sanacion lo bin den su bida Señor o Dios cosnan tremendo lo sosode pasobra ta bo boluntad ta ser cumpli den su bida. Nada nada mas di hende di abo so y ke tene di abo so. Danki o Dios ku Nathaniel ta a persevera Señor o Dios di bin hunto ku nos tur mainta Señor pasobra mesa ku oracion ta kibra tur yugo. Oracion oracion ta basa tur cosa bon. Tur muraya tur cero ku ta pra den camino tin ku curi limpi bay ora oracion dje hustu. Yega na, yega na Dios. Dor di, dor di e nomber di Cristo Jesus, nada, nada no por para, pasobra e oracion dor di e hustu lo ser, lo ser contestá den e nomber di Cristo Jesus. Djawe dia e 26 november ku Dios dese Nathaniel huntu ku nos den algu tremendo lo sosodé. O ta danki pa Dios di dor di e yaganan di Cristo Jesus, e, e sanger di Cristo Jesus ku a ser derramá for di Señor Calvario, Nathaniel lo ricibi kosnan nobo di abo den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios, Nathaniel, abo i bo ser kerinan, bo kas kompleto lo ta bendishoná riba e dia djawe, den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Tata, danki Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa den e mente aki, Señor, o Dios, nos a trese, o Dios, nos dilanti bo trono ku ta al son Danki, o Dios, o pastor, pastor Alson Eisenberg den mente aki. Danki, o Dios, ku el a perseverá, el a sakrifiká mente ki sta ta pasa e sa ku e dia di bo, e dia ta bendishonando, e dia ta di bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, stima bo danki, o Dios, ku Alson Eisenberg, pastor, a bin dilanti bo trono, o Dios, pasobra e sa e dia ki ta di bo ta, i e ta bin dilanti bo huntu ku nos pa yama bo danki, no pa eso so, pero pa su ser kerí, su kas kompleto, o Dios. Danki, o Dios, ku e amor i grasia di e dia djawe awor ta baha riba su bida, o Dios, kuminsá ministrá den su kas. Danki, o Dios, pa su kasá, Señor Dayan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su ministerio, o Dios, i tur ku ta rònt di dje, su ser keridonan kompleto, Señor. Bendishoná tur pastor Alson Eisenberg, o Dios, e 26 novèmber ki tambe, tambe, Señor, e ta pará pa bo palabra, e ta pará pa e bèrdat ministrá dor di dje, e ta pará pa risibí tur kos ku di abo. El a su kurason disponibel, Señor, o Dios, pa e simianan tur kai riba bon tera. Bendishonado, o Dios, kada un rudia, kada un lágrima di dje, kada un palabra, kada un man kalisa pa adorá bo, Señor, o Dios. No ta por nada, pasobra kos grandi ta sosodé. Bendishoná ta, Señor, o Dios, kada un dia, Señor, o Dios, ku e nan ta huntu, e ku su kasá ta huntu den orashon dilanti bo, Señor, i bo a kontestá den den e mundu spiritual, Señor. Danki, o Dios, pa e gloria di bo ku ta manifestá riba e matrimonio aki. Danki, o Dios, pa unda kual son yega, Señor, bo palabra ta bibu den dje. Bendishoná ta kada un negoshi, kada un trabou, kada un kos ke hasi, o Dios, ta entregá na bo kab i algu nobo a sosodé. Den e nomber di Kristu Hesus, Señor, bo danki, o Dios, ku bo dun'é, ku bo dun'é un bon kasá ku ta ministrá dor di dje den e propósito na lokual nan ku bo tin, o Dios, pa nan hasi. Danki, o Dios, pa e pastor di kas Alson Eisenberg, o Dios, ku hopi e hopi rudia lo dobla, hopi lenga lo konfesá di kosnan grandi ku lo bin sosodé den su bida. Bendishoná pastor Alson Eisenberg da pasobra e gloria di bo ta manifestá, e trabou grandi bo ta manifestá. Danki, o Dios, pa, o Dios, pa unidat, o Dios, den spiritu. Danki, o Dios, pa den un akuerdo, Señor Dios, den spiritu. Danki, o Dios, ku ta. komprondé i ta tende bon di bo, Señor. Bendishoná ta kada un revelashon ku laña di último tempunan, Señor, e kosnan ku ta bai sosodé. Danki, o Dios, pa kada palabra di profesia riba su bida el a komprondé, Señor, o Dios. O Tata, danki, o Dios, pa e dia djawe, 26 novèmber aki, Pastor Alson Eisenberg i su kas, su matrimonio, su kasá tur lo ta bendishoná. Danki, o Dios, ku e palabra bai dilanti nan kaba, Señor, o Dios, i nan ta dis dal un stap i den bèrdat i lo ser kumplí. Den e nòmber di Cristo Hesus, kada un palabra di profesia, kada un palabra ku a ser orá riba nan bida, den e nòmber di Hesus, nan ta bendishoná i nan a komprendé. Tata, i na e momento aki, den e mainta ki bin seis novèmber, nos a bin kontra kada un lenga, kada un idea, kada un kos desigual ku ke bin den nan direkshon, dor di e orashon asi mainta aki den un den un akuerdo, Señor, e kada tur kos a ser kondená kaba i nan lo tin pas. E Jehová Shalom lo manifestá den nan bida. Gloria na Dios, o Tata, danki pa Pastor Alson Eisenberg i su kasá i tur ku ta rònt di dje. Lo ser bendi, lo ta bendishoná dia djawe i abo lo bai su dilanti, o Dios guia su kamindo i tur lokual ku tin ku hasi, Señor, pa bai promé ku kuné kaba, pa bai promé kaba dil ku situashonnan, unda kalke reunion, tur kos ku tin ku bai, ken ku tin asprá kuné, unda ku tin ku yega, Señor, o Dios, ta bo gloria ta manifestá pasobra pa prepará e tereno kaba, pa prepará e teritorio kaba. Danki, Señor, o Dios, pa bo palabra ta bira bèrdat. I ta bèrdat den bida di Alsor, Pastor Alsor Eisenberg i su kasá i su ministerio i tur lokual ke hasi den e dia djawe ku ta bin seis novèmber den e nòmber di Yeshua. Pas danki o Dios, danki o Dios, bo ta bendishoná Pastor Alsor Eisenberg, bo kasá, bo kas, tur lokual ku bo hasi awe. Dios bai bo dilanti kabe prepará kaminda den nòmber di Cristo Hesus. O Dios, den mente ku nos bin ku Pastor Hensley Duran dilanti bo trono. O Tata, gloria na Dios, Tata. Gloria na Dios, Tata, pasobra mi sa, Señor, prioridad di dia ta di yama abo danki, Dios. Yama abo danki pasobra e lus di dia ta di abo. Anto dor di Pastor Hensley huntu ku nos yama abo danki pa e lus di dia, e lus riba su bida lo resplandesé mas i mas unda ke yega. Unda ke yega nan ta bira mas outoridat, mas klaridat i mas kos nobo. Den e nòmber di Cristo Jesus, danki, o Dios, ku el a bin dilanti dilanti bo trono den e mainta di 26 novèmber huntu ku nos den bo presensia, Señor. Bo trono di mas sabiduria i konosementu, o Dios, di tur kos, di sanashon di tur kos. Kaminda bo gloria ta einan, Pastor. Hasi durante huntu ku nos, o Dios, pa risibí mas kos di bo. Pa para einan ta huntu ku nos, Señor, o Dios, i pa bo pa bo pas i bo amor, bo shalom riba su bida, Señor, o Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, den mainta ki Pastor Alzado Elisabeth ta risibí kosnan nobo di bo, pasobra, Tata, o Dios, lo bo ministrá den dor di dje, den su kas, su ser kerí, su kas, su kasá, tur tur ku ta rònt di dje, o den su kas kompleto, lo risibí kosnan nobo, pasobra e atmósfera den su kas a kambia kaba. Unda ka ta awor ki atmosfera kambia kaba, pasobra bo Spiritu Santu take it over, bo Spiritu Tanka take over, anto dor di dor di dor di Hensley Duran, Pastor Hensley Duran, ku te porta Señor lo bo ministra dor di dje nan sobra di su famianan. Famia Duran kompleto lo risibí e gloria pasobra Hensley a para, Hensley a para pasobra e para pa so, e evangelio no ta pa nos so, e evangelio ta pa ser hibá dor di dor. Manera Hesus a manda e disipelnan, asina Hesus ta mandando nos tur. I Hesus Duran tambe ta habrí su kurason ta abrí pa e simia ku ta risibí tur dia kai den un bon tera, no p'e, pa e palu nase den kaminda ta seku, kaminda su famianan ta. Tur famia Duran lo tin ku kombertí, tur lo tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, pasobra tur e lus ku ta resplandesé den Hesus Duran su bida, algu tin ku sosodé. Bendishoná e 26 novèmber ki ta, o Dios, den nòmber di Yeshua Mashiach. Ku Hesper Loran i su kasá. Danki, o Dios, p'e kasá ku bo dun'é, Señor, ku bo ta ministrá tur di dje, o Señor. Na Hesper Loran, Señor, ku el a komprondé e propósito den su bida, ku e ta kanando riba e lus di su propósito, el a komprondé e potenshal den su bida, ku a dun'é, ku a dun'é sabiduria, ku e ta mirando e lus di su propósito, ku e ta kanando riba dje pa yeg'é. Gloria na Dios, Señor, ku tin riba bo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ku Hesper Loran ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. E 26 novèmber ke, o. Danki, Señor, o Dios, e palabra profesia ku bo papia riba su bida den wikènt. Danki, o Dios, pa lokual nan ke sa ke ta kanta riba dje. Danki, o Dios, pa kada momento ku el a blas, el a blas e e shofar, e ta ta e momento adekuá di abo, ku lokual nan ku tin ku basha bou, el tin ku basha bou, pasobra tur sera ku riba na den laman manera ku riba wil. Den e nòmber di Cristo Jesus, Hensley Duran, 26 novèmber ke abo i bo kas, bo ser kerinan tur. Bo trabou, unda ku bo ta, rònt di bo. Ta tremendo pasobra bendishon ku kos bon so sali fe bo den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishona Hensley, abo i famia kompleto den nomber di Jesus. Oh Dios, nos trese Poppy Winston dilanti bo trono. Danki Señor, oh Dios. Danki pa bida di Poppy den mainta ki Señor, oh Dios, ku Poppy tambe bin huntu ku nos, Señor, pasobra e sa. Poppy sa mainta asina ki trempa manera dia kuminsá, oh Dios, ta abo ta prioridat. Abo ta esun ku nos tin ku yama ya yama danki, o Dios. Abo Papi tambe bin huntu ku nos, o Dios, dilanti bo trono, e trono ku tin sanashon, bendishon, sabiduria i konosementu den bo presensia. I Papi sa huntu ku nos, konhuntamente, den un akuerdo, algu tremendo lo sosodé den e tempu adekuá di Dios. Danki, o Dios, ku Papi tambe. Danki pa bida di Papi. Danki pa Papi, su yunan, su kas kompleto, su nietonan, su ser kerinan kompleto, tur lokual ke ta, tur ben, tur negoshi, Tur kos ku ta hasi, Tata, den e nomber di Cristo Hesus, tur ta den bo man. Tata, abo sa, Señor, lokual ku Poppy ta pensa, lokual ku e ta hasi, i su boluntat den su kurason. Tata, manifestá den nan, Señor. Manifestá den nan for di e dia di awe, 26 november, Señor, o Dios, ku den e momento ku nos ta pidi bo, bo pas i bo amor, bo grasia ministrá, manifestá riba su bida, den su kas, rònt di dje kompletu, pa risibí kosnan nobo di bo, pa risibí, pa risibí, pa risibí minis. Pa risibí kosnan ku ta tremendo, pa risibí e gloria di bo, pa risibí bon kos den su kaminda. Ta den nòmber di Cristo Hesus, Papi, Popi i tur su yunan, Señor. O Dios, abo lo ministrá dor di Popi na su kas ku su yunan. Popi kaminda ku Popi ta kana, Señor, lo Popi Winston gana, lo ta bendishoná. Ta den nòmber di Cristo Hesus, bendishoná ta Popi riba 26 novèmber aki. Popi Winston lo kana, lo bo bai su dilanti, tur kos ku lo hasi awe, Tata lo bo mustra ku tabata Dios, tur kos ku tin ku bai hasi, Señor, tur kos ku lo tabata robes. Tur lenga desigual, tur kos ku bin den bo rekishon, abo lo kambia nan den gloria. Abo lo kambia tur kos malu den den bendishon. Den e nòmber di Kristu Hesus, papia abo ta un dia ku lo bo ta bendishoná. Abo ku bo kas, bo ser kerido, tur bo yunan, bo nietunan tur, lo ta tremendo. Nan lo konosé Dios mas djaserka. Pasobra e 26 novèmber ki ta un dia ku dia ta di Dios e ta, anto bo a kis pa Dios pa bin dilanti di Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, papi. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, nos ta bini mente ki ku Amy Domate, Amy Domatelia. Danki, oh Dios, pa bida di Amy den mente ki. Danki, Señor, oh Dios, ku Amy tambe a sakrikifá, ta sakrifiká i perseverá den e medio sektor aki, oh Dios, pa bini dilanti bo, Señor. Pasobra e sa ku tur forsa, sabiduria, konosementu, tur tur sabiduria ta bin dor di bo, di den bo presensia. I pòp i i i Amy Amy Domatile ke sa sa tambe ku den bo presensia tin ku bin huntu ku nos, pasobra e sa konhuntamente den un akuerdo ta kos grandi ta pasa. Bendishoná ta Amy Domatile Tata den e dia mente ki Señor o Dios ke el a bin huntu ku nos Señor dilanti bo trono den mente ki yama bo danki pa 26 novèmber aki. Pasobra dia 26 novèmber ki no ta di nos, ta ta di bo. Dios taba a duna nos e bendishoná nos e ku nos nos kuné, anto nos yama bo danki i Amy tambe yama bo danki. Anto dor ku Amy yama bo danki Tata, bo lus riba su bida lo kuminsá resplandesé un tiki mas. E lo kuminsá haña mas sabiduria i konosementu, Señor, kada un biaha den bo presensia ora algu nobo. Tata bida tata ministrá dor di e dia e dia awe di dor di bida di Amy Señor o Dios den su kas su ser kerinan tur. Tata den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios su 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 deseo di su kurason Señor kristalisá nan Señor o Dios i i tata laga e sa ku tin ku perseverá mas den e bèrdat i fe pa kos nobo sosode den su bida. Danki Tata o Dios pa e dia djawe o Dios i bo pas i bo amor a reina riba bida di Amy Señor o Dios ku kos nobo a bin sosode den su bida. Su kas kompleto, Señor, a risibí kosnan nobo. E atmósfera den su kas kompleto ora ku Spiritu Santu a take over pa algu nobo sosodé. Bendishoná ta Amy Domatilde, Señor, o Dios, ku den su kas, Señor, ta lokal ku e kema se ta hasi, ta lokal ku abo ke ta sosodé. Danki, o Dios, pa tur hende ku ta rònt di dje, Señor, lo tur rudia lo dobla i tur lenga lo konfesá ku tabata Dios. Bendishoná ta Amy Domatilde, Señor, poko a poko ta kuminsá kana Kana den bo kaminda, Señor, o Dios, i den bo presensia. Pasobra, Tata, den e nomber di Cristo Jesus, pa nos berdad ta haci nos mas liber, anto den bo presensia. Den bo presensia tur yugo lo cai, den bo presensia cos nobo so lo pasa. Den e nomber di Cristo Jesus, danki, o Dios, pa mas sabiduria i conocimento. Danki, o Dios, pa mas conocimento den su bida. Danki, o Dios, pa e bendicionnan cu bo tin den su bida. Danki, o Dios, pa e sa cu ta den e reino. Tur bendicion ta ora bo ta biba den e reino di Dios. Tur porta lo abri i abo lo contesta tur bia cu nos grita. Tata, tur lokual ku ta fuera dje Reino, kita nan for for di e kaminda di Amy. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios, kita tur lokualnan desigual for di su kaminda, tur pensamentu robes, tur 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 kosnan ku no ta di bo, Señor o Dios, kita nan for di su kaminda. Tur kos ku ta forma un piedra di tropeso den bida di Amy, kit nan fe su kaminda pasobra Tata Dios abo ta Dios grandi, abo ta Dios Todopoderoso, ku no ta por nada nos ta bin bo dilanti, nos ta bin pa nada natural, nada material, nos ta bin pa bendishonnan spiritual. Kosnan spiritual nos ke pa sosodé. Anto Amy ta bini pa algu spiritual sosodé pasobra Amy sa ke guera no ta kontra e karni ni sanger, e guera ta kontra e forsanan, kontra e rulersnan, kontra e demonionan den mundu selestial. Anto ta p'esei nos tur ta bin huntu pa nos mara tur eseinan. Anto den bida di Amy nan ta ser mará tambe, pasobra kada un palabra, kada un lenga, kada un kada un kos desigual ku ke bini den su direkshon, dor e orashonnan a sido konhuntamente aki, nan a ser kondená kaba den nòmber di Kristu Hesus. Tata danki o Dios. Danki pa demente ki Amy bo ta bendiciona awe. Dios lo bai bo dilanti y bo aba y bo ser cariño tur. Lo ricibi cosnan nobo. Cada un biaha cu bo bini na presencia di Dios, algo lo sucede den mundo spiritual dilanti bo. Den e nomber di Cristo nos yama bo danki pa bida di Ruthmila. Ruthmila Medani Tata danki o Dios pa Ruthmila Medani den mente aki. Danki Tata cu Ruthmila Medani a bini bo dilanti Señor o Dios hunto cu nos Señor o Dios pa yama bo mas danki. Yama bo danki o Dios pasobra Tata bo ta un Dios poderoso. Bo ta un Dios omnipotencia cu Morela Ruthmila a lanta den mente ki bo dilanti y bin hunto cu nos pasobra mesa Señor e tin cu keda den bo presencia. Esa Señor dilanti bo conhuntamente den un acuerdo tin un poder. Danki o Dios pa tur e dianan cu nos ta hunto Ruthmila ta hunto cu nos anto el a conoce Dios di acerca. E ta mirando algonan tremendo ta sosode. Bendiciona ta Señor o Dios ta palabra di Dios ta tende. Ministracion di Dios ta tende. Tende nada nada di hende. Danki Tata o Dios cu bo Spiritu Santo a tuma control riba dia ki caba. E atmosfera den su cas unda ke ta awo cu Dios a cambia caba pasobra bo Spiritu Santo a tuma control. Bo Spiritu Santo no poder. Tata den e nomber di Cristo danki o Dios pa bida di Ludmila Medani. Danki o Dios pa su cas Señor o Dios ta bendiciona. Danki o Dios pa su casá ta bendiciona Señor Dios. Danki pa su bida matrimonial ta bendiciona Señor de dia djawe. Bendiciona o Dios ta ta Ludmila Medani Señor o Dios cu ta cumpliendo tur locualnan cu ta di berdad di abo Señor. Danki o Dios tur dianan cu ta dobla su lagrimanan cu bo mira bo atende nan Señor o Dios y bo ta bo ta ministra nan manifesta laga nan manifesta den debido tempo cu ta di bo. Bendiciona o Dios ta Ludmila Medani den mente ki tata el a persevera Señor o Dios bin den bo presencia hunto cu nos Señor pa algo nobo sosode. Bo ricibi cosnan di bo so pa ta di djariba Señor bo ta deal cu nada di hende. Den e nomber di Yeshua Mashiach bendiciona bo ta. Bendishoná bo Ruth Miller Medani pasobra e palabra bira bibu di bo. Bendishoná bo ta, o Dios, pasobra dor di bo, Dios ta ministrá den bida di bo kasá. Danki, o Dios, pa e pastor di kas. Danki, o Dios, pa kada un palabra deklará i proklamá den bida di e matrimonio aki ta sosodé, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e ròntinan, Señor, o Dios, pa gloria, Señor, i bendishon, Señor. Bendishoná ta, Señor, o Dios, nan kas, i, o Dios, kada un orashon ku nan hasi huntu, ku nan hasi muntu. Kada un orashon ku e pareha hasi huntu, e serunan lo kore riba wilba den laman, pasobra nada nada no por keda pará, pasobra Tata bo a bisa orashon di e huntu na konhuntamente orashon, orashon di un un pareha, orashon di un aliansa ku ta asina abo den e nòmber di Yeshua Mashiach tin poder. E poder ku ta ministrá dor di nan ta mas ta poderoso. Danki na Señor, o Dios, pa Rutmila, Señor, o Dios, ku stima bo. Danki, o Dios, ku Rutmila ta pará semper bo dilanti tur mainta, Señor, pasobra e sa e tin ku kuminsá e dia ku bo, e dia ta bendishoná. E sa ku tabata prioridat di dia, e sa ku ta nueno pa stroba e bini na bo presensia, pasobra ta e e sa ku e importante ta e relashon ku tin íntimo ku abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach bo ta bendishoná, abo i bo kas. Kompleto, sabiduria i konosementu, sanashon ku di Dios, tur kos a bin den bo den bo presensia, pasobra e presensia di Dios ta tur kos tin einan, anto bo a risibí tur kos, pasobra dor e kurason di hustu ku bo tin, i algu Dios a kontestá tur bo orashonnan na debido tempu. O Tata, danki, o Dios. Tata, nos a bin ku Morela de Castro den e mente aki. Danki, o Dios, pa Morela de Castro bia den e mente aki. Danki, o Dios, ku Morela de Castro, o Dios, tambe a lanta, o Dios, den bo presensia huntu ku nos, pa algu nobo sosodé. Bendishoná ta Morel de Castro, o Dios, ku a para firme huntu ku nos, Señor, o Dios, ku ta para firme bo sa serka bo e tin ku bini tur mainta. Hasi bo, hasi abo prioridat, hasi bo presensia, hasi bo, hasi bo trono prioridat tur dia, pasobra e sa ku e 26 novèmber ki no ta di nos, e ta, ta di bo, ta Dios, ku Morel a bin, bin huntu ku nos den un akuerdo pa yama bo danki, o Dios, danki pa bida, danki, o Dios, pa bida Morel, Morel. Danki, o Dios, pa lokualnan ke ta hasiendo. Danki, o Dios, pa e kaminda ku bo a mustra pa kanda riba dje. Bendishoná ta Morel de Castro, o Dios, ku awe, o Dios, pa bai su dilanti kaba. O Tata, danki, o Dios, mes e trono ku el a bendicion ku e trono di bo. Morel a binti ku nos dilanti bo trono, bo trono di sanashon, bo trono di komportamentu, bo trono di sabiduria, bo trono di, bo trono di, bo trono di tur kos, bo trono di bendishon, bo trono di gloria, einan bo gloria ta. Danki, o Dios, pa Morel, o Dios, a perseverá tur mainta. Danki, o Dios, ku nos, e orashon di nos tur konhuntamente di, no ta pa nos mester ta, pa nos enkurashá. Tur e antianonan, tur e antianonan bini huntu, tur mahinta, pa hasi un rutina bek, pa nos por lanta ku outoridat para pa e mundu, para pa Israel, para pa nos isla Kòrsou, den e nòmber di Kristu Hesus ta morela. Nos ta Dios ta kontentu ku bo tambe ta tuma parti dje kurpa di tur mahinta bo den un akuerdo ku nos i ta ta danki o Dios pa e Spiritu Santu. Danki pa bo amor i bo grasia di mahinta ki 26 novèmber ta reina riba bida di Morela de Castro. O ta bo shalom a tuma posicion den su cas caba. Bo Spiritu Santu a cuminsa manifesta den su cas caba. Gloria na Dios Tata danki o Dios bo ta poder Señor. Danki o Dios pa den Hengelo bo Spiritu Santu lo manifesta tor di tor di Morera di Castro pa tur hende cu conoce lo mira algo nobo. Bendiciona bo ta Tata bendiciona bo ta o Dios pa e Spiritu Santu den su cas. Sanacion a tuma lugar den su cas. Restauracion a tuma lugar den su cas. O Tata sabiduria bin den su cas. Tur cos di abo bin den su cas. E gloria a bin cu Spiritu Santu den su cas. Bendiciona ta su casa. Su casa o Dios ta pastor di cas. Bendiciona cada un oracion cu nace huntu. Yu cu nan lo kibra. O Tata tanki o Dios. Danki pa Morel de Cas den mente ki o Dios cu ta bini 26 november pa ricibi cosnan nobo tur dia. Pasobra mi sa Orashon hasi konhuntamente den un akuerdo tin poder. Anto nos ta lanta kontra kada un lenga, kada kada un palabra, kada un kos desigual ku ke bin den bida di Morela de Caster awe den e nomber di Cristo Jesus. Orashon konhuntamente ku nos siendo a kondená nan kaba, pasobra Dios ta ku nos. E palabra di Dios, Dios ta ku nos. E Spiritu Santu ta manifestá den e nomber di Cristo Jesus. Nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa Morela de Castro, o Dios. Su kurason bo konosé, Señor. Su deseo den su kurason lo ser kristalisá pasobra Tata, lokual ku e ke abo lo hasi, pasobra e ta perseverá, e ta sakrifiká. Despues kada perseveransia, despues kada sakrifisio, tin un gloria, tin un bendishon. Anto esei, Moreno ta bai p'e, anto nos ta bai kuné p'e. Nos tur konhuntamente ta pará ku Moreno na kasa bo lo Tata laga bo gloria manifestá den su bida. Riba su ser kerinan, su kasá, unidat, tur kos den su kas, den e nòmber di Kristu Hesus. E 26 november ke Morel de Castro bo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus. Abo, bo cas, bo casa, tur bo ser querido, bo negoshi, tur cos cu bo ta haci, bo mannan, bo obranan lo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus. Oh Dios di gloria, nos yama bo danki, oh Dios, pa Melvin. Nos a bin cu Melvin dilanti bo trono. Tata danki, oh Dios. Danki pa Melvin den mente ki Señor oh Dios ka bini huntu cu bo, Señor oh Dios, y yama bo danki, oh Dios. Yama bo danki, oh Dios, pasobra Melvin ta bendishoná. Melvin, oh Dios, a bin dilanti bo, Señor, pasobra Melvin, Señor Dios, e sa ku ta serka bo, e tin ku bin yama bo danki. Serka bo e tin ku bini, oh Dios, yama bo danki, pasobra bo ta Dios Todopoderoso, bo ta Dios Alfa i Omega. I Melvin sa, Señor, tur lokual ku a kebra, tur lokual ku no ta di bo, tur lokual ku ta kontra bin den su direkshon, den e nòmber di Cristo Jesus, konhuntamente nos ta ora den orashon ki, oh Dios, tur loke tur hende ku ta tur ruman ku ta nos kanta kos robes ku bini na direkshon, konhuntamente nos ta nos ta nos ta lanta kontra nan, nan tin ku bai den e nòmber di Cristo Jesus. I Melvin, bo ta protehá, bo ta bendishoná. E dia djawe 26 novèmber, bo a bin huntu ku nos dilanti e trono di Dios pa risibí kosnan nobo den bo bida den e nòmber di Cristo Jesus. Dilanti trono bo ta ku nos, Melvin. Algu tremendo pa Dios su pas, su amor, su grasia ba riba bo bida. Risibié. I unda ku bo ta, unda bo ta den bo, na bo trabou, na bo kasa, bo atmósfera a kambia kompleto, pasobra Spiritu Santu a tuma e over. Anto ora Spiritu Santu a tuma e over, kosnan tremendo den bo kas. E gloria ta inanan. Unda ku bo ta e gloria ta inanan. Ku bo ta karga e pèrla e lokual ku bo ta risibí den mente aki den ku den spiritu di bèrdat den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta bo kaminda, bendishoná ta bo ser kerinan, bendishoná ta e di e bida di abo, pasobra Dios ta bo a yama Dios danki pa bida, bo a yama bin dilanti e lus di Dios, e lus lo resplandesé riba bo bida, algu nobo lo sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, Melvin, bo ta bendishoná. Abo i bo, abo i bo kas, bo yunan lo ta bendishoná. Danki Tata den nòmber di Kristu Hesus. Unda ke yega ta su gloria, unda ke yega. yega ta kos nobo, unda ku e yega ta ta kos grandi a sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná den nòmber di Kristu den hende aki. O Tata, bendishoná bo ta, o Dios. Ki poder bo tin, Tata! Ki poder bo tin! Pasobra bo tin manera bo. Abo ta abo ta Dios, e Dios poderoso den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Den e paso den den e mente ku nos a bin ku Pastor Hasen, Pastor Hasen dilanti bo trono. Den e nòmber di Kristu Hesus, Hasen bo ta bendishoná. Hasen bo ta bendishoná pasobra abo ta pastor, e pastor. Referendum, tur kos ku bo ta ora Dios den den bista di Cristo Jesus, bo ta respetá, pasobra den nomber di Cristo Dios a yama bo pa un trabou, e trabou den bo bida lo ser kontinuá. Gloria na Dios pa e palabra den bo bida, gloria na Dios pa bo ministerio, gloria na Dios pa bo yunan, tur lokual ku bo a tin e dia di awe, 26 november, Dios a bai bo dilanti asent. Asent, pastor asent, Dios a bai bo dilanti, ministrá dor di abo den bo kas, bo trabou, bo negoshonan, tur kos ku bo lo hasi den e nòmber di Yeshua Mashiach, algu lo sosodé, algu tremendo lo sosodé. Lo bo ta bendishoná pasobra bo kasá ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo ministerio ta bendishoná den e nòmber di Cristo Jesus. Gloria na Dios! Risibí kosnan nobo di bo, di Dios. Risibí palabranan nobo di bo den e nòmber di Cristo. Bo ta bendishoná. Haleluya! Tata tanki o Dios pa bida pa bida Yacen. Tanki pa bida e pastor Yacen pasobra e ta komprende i ke risibi kosnan di bo. Gloria na Dios, o Dios, ki poder bo tin, ki dushi ta, o Dios, pa ta den bo presensia, ki dushi ta pa nos chama Adonai huntu den e nomber di Cristo Jesus. Pastor Pastor Yacen, today is the 26 26 November, you are blessed. Your work, your business, your ministry, your wife, your children, your whole house, the whole community around you are blessed because we are together in one accord, something happened. The Bible says when we are in one accord, the same like the Pentecost day, they all was together in a building. Now we are together. We are together in, on the same hour, and something has to happen. In, in the name of Jesus Christ, of the Yeshua Mashiach, we stand for it. Gloria na Dios, hallelujah. Yes, yeah, Pastor Hassan, today is your day. You are blessed. Gloria na Dios, hallelujah. Mi ruman se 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 naida, se naida dilanti bo trono. Gloria na Dios. Tata Santo, danki o Dios. Danki pa nos ruman Zenaida. Danki o Dios pa Zenaida para huntu ku nos. Danki o Dios pa trabou di Zenaida den o trabou di bo den bida di Zenaida. Danki o Dios ku Zenaida ta huntu ku nos. E mayente ke pa algu nobo sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki o Dios ku Zenaida para. Zenaida ta huntu ku nos i dor di dje lo bo ministra. Dor di dje lo bo ministra na henter bo pueblo. Gloria na Dios Tata. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta Tata pasobra bo palabra ta grandi, bo palabra ta poder, bo palabra ta gloria, bo palabra ta tur kos. Den bida di Zenaida, oh Dios, algu a sosodé. Pasobra Zenaida para pa bo i riba e inti 26 di novèmber lo bo ministrá tur di dje na e pueblo kompleto, na tur kos ku a sosodé. Tata, danki, oh Dios, pa bo poder. Danki, oh Dios, pa bo outoridat. Danki, oh Dios, pa kosnan nobo di bo. Pasobra bo ta un Dios, un Dios tremendo. Bo ta un Dios di poder. Bo ta un Dios di gloria. Atrabes di e poder di abo lo manifestá den bida Zenaida dor di dje na su rumannan, na su nietunan, na su yunan, pasobra algu nobo tin ku sosodé. Nos tin nada na di mes pasobra abo ta e poder. Gloria na Dios! Adonai nos ta grita pasobra pasobra den bo bida Zenaida bo aseptá tur kos kaba. Pasobra ora ki bo para ketu, pasobra bo ke pa Dios tuma posishon den tur kos i bo ta bendishoná Zenaida den e nòmber di Cristo Hesus. Gloria na Dios pa e bida di Zenaida. Zenaida bo ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Gloria aleluya ki bendiciona bo ta Zenaida aleluya un tin nada nada ku bo para bandi bo un tin nada ku bo persevera un bandi bo pasobra Dios ta ku bo unda ku bo yega bendiciona bo ta oh Dios e atmosfera unda ku bo ta bo ke cambia tur kos den bo a cambia oh tata santo danki oh Dios danki tata un tin riba bo bendiciona bo ta. O Dios, permiti Zenaida su yunan tur lo ricibi cosnan nobo rond di dje completo. O Dios, danki Señor, o Dios, nos ta bin cu Janet Chirino. Gloria na Dios, Señor. Danki pa bida di Janet Chirino. Danki, o Dios, pa Janet Chirino, o Dios, den mente ki Señor, o Dios, a lanta para hunto cu nos y a bin sacrifica pasobra Tata, sacrificio, sacrificio y, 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 y perseverancia tin algo tremendo nan tras. Tin un gloria, tin un bendicion tremendo. Y Dios abo ta Dios tremendo. Abo ta Dios Alfa y Omega. Y Chanel ta bin hunto cu nos, oh Dios, pa ricibi cosnan nobo di bo. Oh Tata, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, danki, oh Dios. Danki pa bo gloria. Danki pa bo poder. Danki pa tur cos di bo, Dios, cu ta ministrando awor cu den bida di Chanel. Jeanette. Jeanette, oh Tata, danki, oh Dios. E 26 november ki Jeanette tambe bini huntu ku nos, oh Dios, dilanti bo trono pa e risibí kos no pa e so, pero pa su yu, pa su yu, su kas. Rond dje kompleto. Unda ke ta, Señor, oh Dios? Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku Jeanette a bin, oh Dios, pa risibí kosnan nobo di abo. Awe, Señor, oh Dios, lo bo ministrá mas i mas den su kas, mas i mas den su bida, mas i mas un kiko ke hasi. Pasobra, Tata, abo ta e Palabra. Abo ta e Palabra, e Palabra ku a bira bibu. Abo ta e Palabra ku algu a sosodé. Abo ta e Palabra ku nada no ka ta meskut. Den nomber di Cristo Jesus, nos ta bini awe den nomber di Adonai. Jeanette Chirino, bo ta bendishoná. Espíritu di Dios ta tuma posishon den bo unda ku bo ta awor ku atmósfera a kambia kaba. Dios su gloria, Dios su poder, tur kos awor aki ta huntu ku bo pasobra bo ta perseverá tur mainta den orashon, bo ta bini den presensia di Dios. Anto konhuntamente den un akuerdo algu grandi lo sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus nos yama bo danki Tata. Bendishoná bo ta apunta riba bo. O Dios! Dios di gloria, Dios di poder, ken oh aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, ku abo ta Dios ku lo para huntu ku nos. Abo ta Dios den nomber di Cristo Jesus. Konta riba bo, oh Tata, danki, oh Dios. Danki Tata, den nomber di Cristo Jesus. Nos ta lanta para i bin bo dilanti, Señor, oh Dios, pasobra den e nomber di Yeshua. Den e nomber di Yeshua, Janet, bo ta bendiciona. Pas ki amor di Dios a baha door di bo, ministra den bo cas y door di bo, e famia Chirino completo. Tur dia tin cu lobo, tin lenga tin cu conversa. Pasobra bo ta perfera, persevera y bo ta sacrifica oranan dificil. Den e nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona, Janet, pasobra para pa Dios. Dios stima bo. Dios stima bo, Janet. Gloria na Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, nos a bin ku nos ruman Rand Mark dilanti bo trono. Bendishoná bo ta, Rand Mark de mente aki. Tata Santu, danki, oh Dios, pa Rand Mark de mente ki a bin huntu ku nos, oh Dios, i risibí kosnan nobo di bo. Gloria na Dios. Tata, bendishoná bo ta, oh Dios, ku Rand Mark tambe ta pará tur mente, 26 novèmber. Rand Mark a bin ku nos pa risibí kosnan nobo di bo i bo ta bendishoná. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bo poder, bo gloria ki bo kosnan ku ta manifestá. Bendishoná bo ta, o Dios, pasobra abo tin un poder grandi. Tata, danki, o Dios, durante marksá ku dilanti bo trono, sabiduria, konosementu, sanashon, ku tur kos ta tuma lugá. Danki, o Dios, ku abo poder a manifestá, pasobra no tin nada, nada ku bo para dilanti abo. I durante marka bini, o Dios, pa risibí kosnan no pesó pa su kas, su ser kerinan, Tur hende ku ta rònt di dje, pasobra ta ta e evangelio. E evangelio ta asina ta no pa nos mes. I ta ta danki o Dios pa tur di rant Marko lo bo ministrá den tur lokual ku ta bini bo dje. Tur hende ku ta rònt dje, tur ser kreyente, den nòmber di Yeshua Mashiach. Awe rant Marko tin un dia bendishoná, pasobra Dios bo bai su dilanti i ministrá. Danki Señor, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa kosnan di bo nobo. Danki, o Dios, pa bo poder, Señor. O Dios, Dios di gloria, bo poder ta grandi. Bo ta manifestá tremendo. Tata, o Tata, un tin manera abo, sa bo ta e Dios, o Tata, ku nos ta, ku nos ta bin pasobra ta bo dia, ta bo, ta tur kos ta di bo. Dor ku tur kos ta di bo, Tata, nos sa ku ora nos bin dilanti bo, bo lus ta resplende, resplende. Resplandesé riba nos. Danki, o Dios, ku Randmark a komprendé tur e kosnan. Bendishoná Randmark ta pasobra e ta perseverá den fe. E ta perseverá di buska modo di yega kaminda e tin kaminda bo tin ku yega. Kaminda e tin ku yega ta kaminda bo ke pa yega. Ta ta kuminsá likidá tur lokual ku ta di bo fe ban di dje. E kana mas règt. E por yega den e kaminda ku bo e tin ku bo tin e tin ku yega, kaminda bo ke, Señor. Kaminda bo gloria ta. E propósito, laga konosé, laga kono, laga Randmar konosé e potenshal di abo ku tin biba den dje, ke bo ke bo mira e lus di su propósito, ke por yega te einan, o Dios di gloria. Pasobra kada un hòmber yamá ta poder. Kada un hòmber ku bini ta poder. Den nòmber di Cristo Jesus, awe nos yama tur e hòmbernan. Tur lokual ku ta rònt di bo, tur hòmber ku ta rònt di bo rònt mar tin ku kombertí. Pasobra nan mira kambio di Dios den bo bida, tur rudia tin ku dobla, tur lengua tin ku konfesá ku ta Dios ta ministrá den bo bida, no hende mas. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta e bintidos, e bintiseis di novèmber aki rònt mar. E gloria di Dios lo ministrá den bo bida. Aleluya! Danki Tata. Danki o Dios pa no ruman, nos rumannan Jairo de Castro den mente aki. Gloria na Dios pa Jairo de Castro. Danki Señor o Dios, bo gloria, bo poder Señor. O Tata danki o Dios pa e dia djawe 26 november Jairo de Castro a cumpli o Dios pa sombra Tata. El a cumpli pasobra ta prioridad bo ta den su bida. Tur kos ta abo promé den haira den haira kis pa abo, Dios. Danki, o Dios, ke el a bin yama bo danki pa bida huntu ku nos den un akuerdo. Ke el a bin yama bo danki, o Dios, pa e dia djawe. Ke el a bin yama bo danki, o Dios, ke dia ta di dje, ke dia ta di abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki pasobra e haira di kas ta bin pasobra e trono di sanashon i salbashon. Di sabiduria i konosmentu einan ne aire ta ku nos, Señor o Dios, pasobra no paso so pa bo ministrá tur dje na su kas, na su kasá, su yunan, su nietunan, su kas kompletu, su ser keridonan kompletu. Ken ku ta rònt di dje lo risibí bendishon, kosnan nobo ku ta bin fen aire, pasobra ne aire ta pará di spiritu di bèrdat huntu ku nos den un akuerdo, den dilanti bo trono, anto un akuerdo. Ta tremendo! Gloria na Dios! E dia djawe 26 november na e área di Caster lo bo tin e bendiciona. E palabra di Dios ta bai bo dilanti, o Dios, i Dios ta para huntu ku bo. Tata, danki, o Dios, pa bo boluntat ku ser kumpli den bida na aira. Danki, o Dios, unda ku na aira yega lo bo mira lo bira algu nobo, mas nobo tur dia, pasobra bo palabra no ta bai bin bashi. Den e nomber di Cristo Jesus, na aira bo ta bendiciona. Unda ku bo yega bo ta bendiciona. Unda ku bo tin ku traha bo ta bendiciona. Kiko ku bo hasi ku bo mano lo ta bendiciona. Bo gloria ta riba bo, i bo ta ser protehador di e angelnan poderoso di Dios. Rònt di bo lo tin angel ta kampaná, rònt di bo kas, rònt di bo yunan, bo nietunan, bo kasá tur kompleto, pasobra abo ta e porta kaminda kaminda e evangelio drenta dor di abe. Anto bo ta pará limpi, bo ta bo ta bo ta sakrifiká, bo ta huntu ku nos den un akuerdo, nada nada no por bini pa stroba bo famia, bo kasá, bo yunan ku bo nietunan, pasobra. E gloria di Dios semper ta ser protehá. Bijbel ta bisa dor di angelnan kerubin ku ta angelnan poderoso. Gloria na Dios, e poder di Dios ku ta manifestá den bo bida. Gloria na Dios ku bo ta duna Dios rèspèt semper, ku bo no hasi weu ku Dios, pasobra bo sa ku Dios ta e Dios di Alfa i Alfa i Omega, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Anto esei ta bendishoná. E kurason di e bei ta tremendo ei den Dios ta biba. Tata danki o Dios pa bini 6 november ki o Dios pa ministra dor di nos ruman Yaira. Danki o Dios e kaminda di djawe henter dia bo bai su dilanti kaba. Tata danki o Dios tur lokual ku tin ku hasi pa yega einan kaba i hasi e kaminda mas fasil p'e. Bendishoná o Dios pa kada un palabra di bo ku bira bèrdat den su bida. Bendishoná o Dios pa e testimonionan grandi ku e lo tin segun e tempu di abo adekuá Señor. Gloria na Dios Señor o Dios mi área di karte bo ta tremendo bo ta tremendo bo ta tremendo Señor o Dios bo ta bendiciona mi aira den e nomber di Cristo Jesus aira bo ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus e 26 november ki na aira ta un dia ku Dios a bai bo dilanti Aleluya. Aleluya. Bendiciona bo ta Tata danki o Dios pa Yeshua Mashiach. Oh Tata danki o Dios pa pa pastor sacerdote duty ap duty profat. Gloria na Dios Tata ku Yeshua Mashiach na prioridad den den bida di duty. Danki pa 26 november ki duty a lanta o Dios. Danki o Dios pa bida. Danki o Dios ke la lanta o Dios sano y salvo su su generacion completo, su cas completo, su ser querido completo, tur, oh Dios, door e poder di abo cu ta ministra den dor di Señor, oh Dios, tur cos ta safe rond di dje, pero dor di ta bin dilanti bo tok pasobra mi sa e energia di dia, tur cos di e dia ta cerca bo e ta ye dilanti bo trono, anto e ta bini dilanti bo anto cu nos pa yama bo danki, oh Dios, e ta yama bo danki pasobra ta di dia ta di, pa yama bo danki pa e dia, ta yama bo danki pa e bida. Anto dilanti e trono huntu ku nos den un akuerdo, e sta den un akuerdo dilanti e trono, e trono di Dios ku di sabiduria, konosementu, amo, Galatas 5:22 kompletu, tur kos, tur fruta, tur kos ta dilanti bo trono. Danki o Dios ku lo bo desaroyá nan mas i mas den bida di Dodi. Danki o Dios di 26 november ku Dodi o Dios lo risibí algu nobo di bo. Tur dia algu nobo, Señor, pasobra tata abo palabra un ta bai bin bo shi. Bo palabra ta bèrdat i tata danki o Dios pa e porta di Dodi. Ke la habri Señor ku tur di dje evangelio ta ser ministrá den su kas, den su ser kerinan, tur pasobra ta dor di ta kabes, dor di hòmber, anto dor di e hòmber ku ta ministrá e outoridat, anto e outoridat ku ta ministrá dor di e hòmber, anto dor di su kasá bo ta bo ta profetisá. E ministrador di kasá, mas e kasá ta tuma e mensahenan di bo Señor o Dios pa ministrá i pa sostené e vishon di su kasá. E vishon, pasobra dor di sa kaba e potenshal di abo ku tin pa dje, e sa el a mira e lus di e propósito ku bo tin p'e. Ta presente riba bo. Danki, o Dios, pa e momento aki, o Dios, bo pas i bo amor. Ta ministrá Abba riba bida di Dodi i ministrá den su kas, su kas, Señor, o Dios, rònt di dje, Señor. E atmósfera unda ke ta, e atmósfera a kambia kaba. Pasobra e Spiritu Santu di bo a take over, e kosnan nobo a a tin ku bini, pasobra e Spiritu Santu a bai su dilanti kaba. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e ministerio di Dodi, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e hende ku ta, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku ta risibí tur dia di abo mas i mas pasobra yena tin ku keda yena, o Dios, pa unda ke yega, o Dios, bo gloria manifestá. Unda ke yega, o Dios, bo palabra ta e realidat. Unda ke yega, o Dios, algu nobo sosodé. Danki, Tata, o Dios, pa Dios di su kas, su yunan, su ser kerinan tur, su kasá, o Dios, su ministerio. Unda ke yega, Señor, o Dios. Danki, o Dios, kaminda ta kongregá tambe ta bendishoná. Danki Tata ku awe ta 26 november o Dios algu nobo lo sosodé. Tata i den i den e mente ki kada un lenga, kada un palabra, kada un kos robes ku no ta dibo, ku no ta dibo, ku ke lanta pa bini den direkshon di Dudi dor di orashon, orashon konhuntamente nan a ser kondená kaba pasobra den e nomber di Cristo Jesus nos yama bo danki pasobra no tin nada nada ku no ta dibo ku no ta dibo ku tin ku presentá den bida di den nomber di Cristo Jesus den bida di Dudi kosnan dibo so. Gloria na Dios, Espiritu di abo, Señor, ku ta guia dor di awe. Tata, danki, o Dios, ku tur kos ku pastor Dura tin ku hasi pa bai su dilanti kaba, pa prepará e kaminda kaba, pa dil kenanan kaba, Tata, hasi su kaminda fásil, pasobra, Tata, el a kis pa abo, abo prioridat den mente aki. Anto ta por nada, ta pa bo ministrá, pa bo evangelio ser ministrá dor di dje na su ser kerinan, i tambe, Tata, pa bo bai su dilanti. Pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu, pa kos bon subi den su kaminda. Nada nada ku no ku no ta di abo no por bini su kaminda. Den e nòmber di Yeshua Masiya, awe, tur di ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Tata. Danki, o Dios. Bendishoná tur di ta den nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Dor di pastor Duri bo ta bendishoná e 26 novèmber aki. Spiritu di Dios tuma posishon kaba den bo kas i bo bo ser kerinan tur kaminda ku bo yega, pasobra e Spiritu bai promé ku bo kumpli ku lokualnan ku bo tin ku hasi, hasi bo kaminda mas fásil. Den e nòmber di Kristu Hesus, ate e ta abri e porta pa nos bini na su palasio, su palasio tremendo, su palasio di bendishon. Tata Santu, danki, o Dios, pa Excellence Scope den mente aki. Gloria na Dios, Tata, bo palabra, Señor, a bira realidat den bida di Excellence Scope, ku el a perseverá i sakrifiká. I lanta den mi hende ki bin den bo presensia ku nos, i para huntu ku nos, Señor Dios, pa bo kosnan di bo so ministrá, pa kosnan di bo so sosodé. Den e nòmber di Cristo, danki pa e scope, Dios, no ta bin pa so, e ta bin, o Dios, pa bo pas i pa bo amor, Padre, subi den mi hende ki, o Dios, i ministrá den su kas. Danki, o Dios, pa Spiritu Santu, o Dios, pa ministrá den su kas kaba, o Tata di bo Señornan, su ser kerinan tur rònt di dje, Señor, lo risibí kosnan nobo di bo. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bon Dios bo ta. Ki bon Dios bo ta, oh Dios, bo ta laga Excelenscope mira tur locual nan cu ta di bo. Bo ta laga Excel mira y comprende conjuntamente tin un poder. Danki, oh Dios, pa e fe cu tin, algo lo sosode. Danki, oh Dios, pa e poder cu tin, algo sosode. Pasobra e ta bin den bo nomber, Señor. E ta bin hunto cu nos, pasobra e sa, Señor, oh Dios, spiritunan asi, oracionnan asi. Den un akuerdo, algu lo sosodé. Danki, Señor, o Dios. Bo palabranan ta tremendo. Bo palabranan ta bai bin por nada den bida di Aselin. Aselin Skop, danki, o Dios. Bo yunan, bo ser kerinan tur lo ta bendishoná. Algu nobo lo sosodé. Para pa Dios. Perseverá pa Dios. Hasi bo orashonnan. Tende adorashon den bo kas pa kosnan keda transformá. Pasobra kaminda Dios ta, tur kos tin duru desigual. Tur kos tur lo bo mester bai. Nada por keda. Den e nomber di Cristo Jesus. Oh Dios, danki Señor, oh Dios. Bo ta nos Dios. Bo ta nos Dios den mente ki. Bendiciona Excelin Scope den mente ki, oh Dios. Danki Tata. Danki pa bo ministerio. Danki pa bo poder. Danki pa tur cos di abo cu ta sucede den mente ki. Nada nada di hende. Gloria na Dios, oh Dios. Danki Señor. Danki Tata. Aleluya. Oh Dios. Oh Dios, danki, danki pa vida. Danki pa bo luz den mainta ki, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, nos ta ordená den e dia djawe, Señor, 26 november, ku bo palabra i bo mandamentunan i bo statutonan lo ta prioridat i nos guia den e dia di awe. Tata, danki, oh Dios, pa, pa nos salida i di tur mainta ta den bo presensia i dilanti bo trono, oh Dios. Tata, i nos ta pidi bo den e mainta ki ku ta 26 november pa bini manera awaseru riba tur yu, tur nos yunan, tur bo kreashon kompleto, Señor, tur bo yunan, bo kreashon kompleto. O Dios, danki pa tur mainta. Tata, bo ta lanta nos orea atento pa tende na bo bos. Tata, den mainta aki, derama bo sanger i riba riba nos portanan, riba nos bentananan, o Dios, pa nos por risibi mas i mas kos di bo, o Dios, riba bida di nos ser kerinan, un purifikashon kompleto, o Dios, den mainta aki, den e dia djawe, o Dios. Tata, mustra nos nos salbashon mas i mas, Señor, o Dios, den e dia djawe. Tata, laga bo, laga bo angel wardadornan kampa nan rònt di nos i protehá nos henter e dia di awe, o Dios. O Dios, danki, danki ku bo laga nos sa i komprondé ku nos a ku nos ku nos a buta abo den tur dia, o Dios, i kuminsá dia ku abo, abo i komo prioridat den nos dia, den e nòmber di Hesus. O Tata, para skibí tur dia ku nos tin ku resistí enemigu pa algu nobo sosodé. Resistí enemigu pa e bai, pa nos ribí kosnan nobo di bo den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta bin ku bruchi Dorotea dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa bida di bruchi. Danki, o Dios, ku bruchi ta ta huntu ku nos den mente aki. A kuminsá bin ku tur mente ku nos pasobra e sa bruchi sa ku prioridat. E sa ku prioridat, o Dios, di diariamente. Ta bin dilanti bo, anto den un akuerdo, Señor Dios, pa yama bo danki pa dia, danki pa nos bida, danki pa bida. Rochi Rortea ta yama bo danki pa bida huntu ku nos den momento ki Señor Dios e mente ki bo ta bin seis november bendishoná. Rochi Rortea para ku nos pasobra e sa konhuntamente un tin algu tin ku sosodé. Den e nomber di Cristo, danki pa e kaminda ku bo tin p'e. Danki pa unda ku a yega, Señor Dios, pa pa yega pa bai promé ku ne kaba. Bendishoná den mente ki, o Dios, ku brochi huntu ku nos dilanti bo trono. Pero risibi kosnan nobo di bo, sanashon, sanashon, salbashon mas kompletu, e palabra bira bibu, mas konosementu, sabiduria, revelashon di bo sekretonan, tur e ta risibí den dilanti bo trono, den bo presensia. Danki, o Dios, p'e dia djawe, o Dios, p'e dia djawe, o Dios, un dia tremendo, p'e dia djawe, o Dios, un dia, Señor, o Dios, ku abo lo bai su dilanti, o Dios, hasi tur lokual ku e tin ku fasilitá su dia p'e, tur lokual ku e tin ku hasi, Señor, pa kumpli ku nan p'e kaba den e nòmber di Cristo Jesus. Oh Dios, bo palabra ta bendiciona, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Bo paz y bo amor a reina den mente di riba Bruce Dorothea. Oh Tata, riba su bida, Señor, oh Dios, yega den su cas. Oh Tata, ministra riba su ser querido tur, Señor, oh Dios. Tata, bo atmósfera a toma posicion caba. Unda que bo ta awoki, den na cas, nos traba unda que ta awoki. Tata, e atmósfera a cambia completo, Señor, oh Dios. E atmósfera yega, Señor, cu ta bo presencia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, por abro E evangelio ku tabata lo ministrá dor di Bruce Dorothea, Señor o Dios, bai na e famia Dorothea kompletu. Den e famia Dorothea, tur lenga ku ora nan mira Bruce, tur lenga tin ku konfesá, tur dia tin ku dobla ku Cristo Hesus. Pasobra lokual ku pasa den Bruce Dorothea, algu nobo a sosodé, algu tremendo a sosodé ku ta bo gloria, Señor o Dios. Danki pa e testimonio di Bruce Dorothea ku ta fuerte. Danki, o Dios, pa bo. Pa bo lágrima, pa su lágrimanan ku bo mira i tende, i ta bo kumpli nan na bo debido tempu. Bendishoná, o Dios, e kamino di bo jortea awe. Bendishoná, o Dios, ku bo lo ministrá mas i mas, duna mas konosementu di bo palabra di dia djawe. Danki, o Dios, ku bo bai su dilanti. Bo tin un dia bendishoná, Ruth, 26 november, Ruth Jortea, abo, bo kas, bo ser kerinan tur lo risibí kosnan nobo di bo, o Dios. O Dios, den ambiente ku e 26 november, nos ta deklará ku nos tur, su famia, ta biniendo huntu bek. Oh Dios, e cuerpo di Cristo ta formando, biniendo huntu bek. Oh Dios, den mainta aki, tur matrimonio ta biniendo huntu bek. Oh, danki Tata, nos tur, tur ministerio ta biniendo huntu bek. Tur kos ku ta trahando, trahando huntu segun bo boluntat, Señor, oh Dios, lo bini huntu bek. Tata, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta disidí i proklamá ku serka bo nada, nada no ta imposibel. Tata, danki, oh Dios, ku nos por deklará i grita, Aleluya! Ku e portanan di shelu lo habri kada un di nos. Ku ki ora ku nos bini grita bo dilanti, lo bo kontestá, i ki ora ku nos bini bo dilanti, lo grita, bati, lo bo habri. Pasobra ta para skibí, Grita, lo bo kontestá, i bati, lo bo habri. Nos tur ku ta den bo Reino. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, bo poder mahestoso. Oh, mi rumannan, mi rumannan stimá tur, nos ta bai drenta den un dimenshon nobo ku e Spiritu di Dios ta bai hiba nos den un tempu refreskamentu, den un tempu di restorashon, i tur lokual ku tin ku bin ku ta bon, tur lokual ku ta bon ku lo tin ku ser revelá den nos bida. lo ser kumplí. Pasobra dor di nos ta perseverá tur meinta konhuntamente den akuerdo. I Dios ta mustra, i Dios ke bisa dor di ami, nos ta bai drenta un dimenshon ku tur lokual ku tin ku ser revelá, Dios ta bai kuminsá revel'é den nos bida. Basta ku nos sigui perseverá, basta ku nos keda den un akuerdo. Amèn. Gloria na Dios, o Dios. Tata, den e buki di Filipinosnan 4 13, bo ta bisa ku nos por hasi tur kos pa medio di Kristu Hesus ku ta fortalesé nos. I semper e semper lo tin prueba, pero dor di nos fe den Kristu Hesus, nos ta gana den viktoria. Tur tribulashon lo tin ku bai. Tur yugo desigual tin ku bai pasobra nos ta den viktoria. Biba nun bida den spiritu i bèrdat, i algu nobo so lo sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Tata, danki, o Dios, ku bo ta ku nos. Ta para skibí den e buki Isaías 41 dies. Tata, bo a bisa den e buki di Isaías 41 dies ku bo ta huntu ku nos, i nada, nada no por bini kontra nos ku bo ta huntu ku nos. Resistí enemigu, el a hui. O Tata, bo bisa den Isaías 48, 17, ku lo bo guia nos. O Tata, den valei di morto bo ta huntu ku nos. Tur kaminda bo ta huntu ku nos, pasobra bo a bai pa guia nos. Bo palabra ta prioridat den nos bida. O Dios, den Deuteronomio 31, 6, bo palabra ta bisa ku bo lo no bandoná nos nunka, pasobra bo stima nos. I nos ta kumpli ku e mandamentu i bo statutonan, Tata. Esei bo ke, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, bo ta bisa den bo palabra, o Dios, Exodo 14, 14, 14, ku lo bo bringa pa nos. Pasobra bo ta Dios, bo a bisa nos, bini ku nos tur nos kosnan serka bo, tur e karganan ta di bo, tur bataya ta di bo. Danki, Señor, o Dios, e privilegio ku bo da nos komo bo yunan, manera bo ta bisa den Revelashon kapítulo 3, versíkulo 7, ku lo bo habri un porta Ku niun hende no por abri. Gloria na Dios, pasobra bo sera tur esunnan kaba. Danki ku bo sera tur esunnan, Señor, o Dios, i habri esunnan ku ta ku ta prinsipal pa nos bida, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Den buki Jeremias diestres, tres, dies, kapítulo, kapítulo tres, versíkulo diestres, bo ta bisa ku bo ta stima nos pa semper. Klaro, Señor, o Dios, pasobra nos a kis pa bo. Nos buta prioridat den nos bida, mandamentu i bo statutonan. Nos nos buta prioridat di tur mainta di lanta den konhunto den bo presensia, bin dilanti di bo trono. Danki, Señor, o Dios, e privilegio ku bo duna nos, ku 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 lo bo stima nos pa semper. O Tata, danki, o Dios, pa bo presensia den e momento aki, den e mainta aki. Bendishoná bo ta, o Dios, ki dushi ta, o Dios, pa ta den bo presensia mainta asina aki, o Tata. Tata, laga bo reino bini, i pa bo boluntat sea, sea así na tera meskos ku den shelu. O Dios, laga bo reino avansá i wòrdu establesé pa medio di bo predikashonnan, medio di siñansanan, medio di mas sabiduria i konosementu, o Dios. O Tata, laga e portanan di nos kurason di bida, E teritorionan kompleto wòrdu abrí pa e Rei di Gloria por drenta tuma su posishon. O Dios, ta abo ta reina, Tata, pa bisti bo mes ku e forsa poderoso i e mahistat. Tata, bo trono lo a establesé for di ántes i pa eternidat. Gloria na Dios! Tata, bo ta e Rei riba tur reinan. E Dios riba tur diosnan. Un no tin pa igualá ku bo. Un no tin pa para banda di bo, pasobra bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Di prinsipio bo ta t'ei, i na final bo t'ei tambe. Bo ta último palabra, Señor. Bo ta último no yega, pasobra e palabra lo keda pa semper. O Tata, laga, laga e tera sakudí i tembla di bo presensia. Pasobra ta bo reino i tur kos ta di bo. Kada un orashon hasi di nos den mente sin ki tin ku tembla e teritorio, Señor, o Dios, tembla e kas pasobra orashon di e hustu ta ser kontestá. Anto bo ta bisa bo palabra ora ora apòstelnan e ser e kreyentenan hasi orashon, e tera sakudí. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata, perseverá nos pa bo reino celestial, o Dios, Tata, bo a prepará bo trono riba shelu, pa bo reino por reina riba e tera aki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios. Danki Tata. O Dios, danki ku bo siña nos duna i duna i dor di duna nos lo risibí generosamente. Tata, danki o Dios ku bo bendishoná nos. O bai bendishoná nos pa dor di nos kurason di yuda nos lo ser bendishoná dor di abo. Danki Tata ku nos ta tuma parti di e simia di Abraham. Ku nos por risibí tur e bendishonnan di Abraham dor di Kristu Hesus, ku nos por tin e rikesa den gloria. Pasobra Kristu Hesus a biba un bida pober pa nos por biba, pa nos por ta riku den gloria, riku den kosnan spiritual. Pasobra ora, ora Salomon hasi orashon na Dios, el hasi orashon pa sabiduria i konosementu, Dios a bendishon'é ku rikesa. Pasobra Dios ta disidí kiko nos mester, ta Dios ta midi nos kon nos mester ta midí, no ta nos mes. Gloria na Dios Tata na siña nos stretch nos tent pa nos engrandesé nos fe, engrandesé sabiduria i konosementu, enkontrá mas di bo. O Dios, nomber di Cristo Jesus, o Dios Tata, awe nos ta kibra Tur asignashon di enemigu ku ta bin kontra nos finansia, den e nòmber di Kristu Hesus. O Tata, i tambe nos ta kibra ku tur maldishon di probesa, Tata, di debe, o Tata, frakasonan, o Dios, di e kalfreiter. Den nòmber di Kristu Hesus bo tin ku bai fe nos bida, o Dios. Nos lo danki ku bo siña nos buska bo reino tur meinta promé ku tur kos, Señor o Dios. Buska bo presensia, Señor o Dios, pasobra den bo presensia tin bo den bo presensia tin bo tin bo trono. Bo trono ku tin tur kos den e nòmber di Kristu Hesus, einan nos ta, Señor o Dios. O Tata, rikesa spiritual ta den nos kas pasobra nos ta teme na bo, Señor o Dios. Nos a delitá nos mes en grandemente den bo mandamentunan i bo statutonan. O Tata, den nos kas nunka lo tin falta di nada, o Dios, pasobra bo ta Provedor, bo ta Jehová Jireh den nos bida. Den e nomber di Cristo, Tata, danki ku nos entrada i nos salida ta den bo man. Bendishoná bo ta, o Dios. Ki poder maraviyoso! Oh, gloria na Dios Tata! Danki, oh Dios, dor di poder di awe. Oh Tata, 26 november aki, nos ta renuncia i reprende tur mal deseo, tur perversonan, inmoralidad, impuresa i picanan sexual den e nomber di Jesus. Ta nos renuncia i reprende tur pactonan di bruheria, imagennan di santunan, pegamentonan di sensia, momentonan di sigar, sacrificionan satanico, altarnan den e nomber di Cristo Jesus, e Spiritu di Dios, di Cristo lo basa tur abao, cu busca modo di prevalece pa busca modo di trece ruina den nos bida, den nomber di Cristo Jesus, e Spiritu di Yeshua Mashiach. A para komo kapitan di esto pasa tur abou. Tata nos ta renunsiá i reprendé tur alma nan inosente ku ta ser guiá dor e studionan falsu, dor e profesianan falsu, dor e palabranan di robes. En nomber di Cristo Jesus, Yeshua Mashiach lo para den. Ta nos renuncia y reprende tur odio, rabia, rencor, venganza, impordon, amargura. Den e nomber di Yeshua, ta lo ser condena. Danki, oh Dios. Ku bo posishoná nos ku Kristu Hesus den haltu den lugánan selestial, riba tur prinsipadonan, riba tur podernan, dominionan robes. Ta den e dia di awe nos ta tuma nos posishon riba tera meskos ku ta den shelu i mara tur prinsipadonan, e podernan ku ta buska moda di operá riba nos bida, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Tata den e dia djawe 26 novèmber nos ta lanta i kibra i reprendé tur e programanan dje enemigu ku ta buska manera di para. Operá riba nos yunan, riba nos nietunan, riba nos kasá, riba nos matrimonio, riba nos trabou, riba nos negoshonan, riba tur kos, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nan tin ku bai. Tata, nos ta lanta kontra kada un prinsipado ku ta buska moda di para den kaminda i stroba nos orashonnan di yega dilanti bo trono. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata, laga tur podernan malu wòrdu sakudí i bai kai den lake of fire. Tata, laga nos kandela, e kandela konsumidor, ba kima manera el a kima Sodoma Gomora, kima tur lokualnan ku no ta pertenesé den bo presensia, ku no ta pertenesé den nos bida. Den nòmber di Kristu Hesus, awe e kandela di Dios lo ba manera di Sodoma Gomora, kima tur yugo desigual, tur maskará tin ku kai, tur hendenan ku ta kontra e orashonnan ku ta ser hasi mainta aki. Kaminda nos a bin ku un dul spiritual pa uni tur antiano, uni tur e tur e yu tur esunnan ku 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 ta bai misa, ku ta hasi den kos, pero nan no ta hasi orashon. Nos a bini di Dios pa uni e kurpo bèk. Danki, o Dios, pa bo obediensia ku kada un orashon hasi, kada un palabra lo bira bibu. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, ki poder bo ta, Señor, o Dios. Den nòmber di Cristo, bendishoná nos ta, Señor. Bendishoná nos ta, Señor, o Dios. Pero danki ku bo ta un Dios ku ta revelá bo sekretonan, Señor, o Dios. Tata, bo ta revelá sekretonan i misterionan, Señor, o Dios di nos bida. Tata, revelá na nos mas i mas di bo sekretonan, profundidat di bo Palabra, o Dios. Laga nos komprondé kosnan ku ta keda ku a keda sekreto for e fundashon di mundu i te den eternidat, Señor. Revelá bo Palabra mas i mas, tur sekretonan, tur profundidat ku nos no komprondé. Trese nan dilanti nan, dilanti Señor, o Dios. Dilanti bo bèrdat, Señor, o Dios. O Tata, laga e seyonan wòrdu kibrá dor di bo palabra ku ta ser revelá. O Dios, laga nos komprondé i haña e revelashonnan di bo boluntat i e prinsipio. O Dios, di abo den nos bida, Señor. Tata, danki pa e spiritu di sabiduria ku nos revelashon, ku nos por komprondé kosnan selestial, Tata. O Dios, abri nos wowonan mas i mas pa nos por mira i komprondé kosnan maravioso for di bo Palabra. Tata, laga nos komprondé misterionan di bo Reino. Tata, laga nos papia ku otro pa medio di bo revelashonnan. Tata, laga tur kos skondí, tur maskarada kai dilanti bo bèrdat. Den e nòmber di Yeshua, algu grandi sosodé den e bèrdat i den e nòmber di Yeshua. Oh, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, bo ta bendishoná, o Dios. Ki bendishoná bo ta, o Dios. Tata, danki ku nos por komprondé, o Dios, tur kos di abo. Dor e sabiduria di bo palabra, konosementu ku bo ta duna nos, nos ta komprondé bo revelashonnan kompleto, Tata. Oh Dios, laga nos konosé, laga nos konosé e misterio di bo evangelio mas i mas den dia djawe, Señor, oh Dios. Tata, si nos konosé den e misterio di bo boluntat, Señor, i tur pensamentonan, oh Dios, oh Tata, bo palabra ta un lus, un lampi pa nos kaminda, Señor, oh Dios. Bendishoná, oh, ta nos ta, rumannan. Gloria na Dios, ki bendishon, ki bendishon ta, oh Dios, ku nos bin dilanti bo. Nos bin dilanti bo den mente ki, oh Dios, ta den mente ki nos ta bin den e nomber di Cristo Jesus, ku ta e autor i e finalisador di nos fe. Nos ta lanta i pa establesé nos derechonan i dominio den e region, den e region ku nos ta i e teritorio ku nos ta biba. Pens'é, O Tata, lo, lo ta marká komo, komo pa bo ministerio. E evangelio di bo ser ministrá dor di nos na tur esunnan ku no konosé. Na bo kreashon kompleto, Tata. Danki, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata. O Tata, danki, o Dios. Tata, nos ta ordená den mente aki pa e podernan di enemigu wòrdu kibrá for di nos bida, wòrdu kibrá for di nos yunan, for di nos nietunan, for di tur nos ser kerinan, o Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa mas konosementu kompleto, oh Tata. For di nos ministerio, oh Dios, for di ministerio di abo, Señor, oh Dios. Oh Dios, e poder di enemigu wòrdu kibrá for di e tur matrimonionan. Danki, Tata. Danki pa mente ku nos ta bin ku Julie Isadora dilanti bo trono. Bendishoná ta Julio, oh Dios, den mente ki, Señor, oh Dios. Bendishoná, oh Dios, ta Julio, oh Dios, ka para huntu ku nos, Señor, oh Dios, pa risibí kosnan nobo di bo. Tata, danki, oh Dios, ku Julio Isadora, Señor, oh Dios, ta huntu ku nos tur mendo pa su so. Pero e te, e te pa su generashon kompletu. E te pa su yunan, su ser kerinan, Señor, oh Dios. E te pa risibí mas kos nobo di bo. E te pa algu nobo sosodé. Danki, oh Tata, pa kos grandi, kos grandi ku bo ta bai hasi den bida di, di Julio. Danki, o Dios, pa Shandel, o Dios, ku ta serka i, o Dios, ku ta na kaminda, Señor, pa bini su kas bek. Bendishoná Tata ta Jill, Julie, su yunan, su nietonan, o Dios, Tata, su ser kerido, su famia kompletu. Danki, Dios, pa e evangelio ta drenta dor di abo, Pai, den bida di Julie. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, Julie lo ta bendishoná. Den e nòmber di Kristu Hesus, Julie lo risibí kosnan nobo di bo. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku bira bibu. Danki, o Dios, ku Julie bai bo dilanti i risibí kosnan nobo for di bo. Julie, bo ta bendishoná. Julie, den e nòmber di Kristu Hesus, awe Dios tin un palabra nobo pa bo. Awe Dios ta mira kon pasenshi bo tin. Awe Dios ta mira tur kos ku bo ta bringa kontra dje i bo ta pará firme. E palabra di Dios yega kaminda mas hende por yega den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, laga bo palabra bira mas bibu den bida di Julia. Laga algu nobo sosodé den bida di Julia. Den e nòmber di Kristu, o Dios, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná pasobra Julia su su boka lo papia kosnan di bo so. Unda ku Julia yega, nan lo mira kosnan tremendo. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo yunan, o Dios, lo risibí, o Tata, e pas. Danki pa e pas di abo ka reina den kas di Julia den e momentu aki. Bendishoná bo ta, Julia. Gloria na Dios. Ke dushi ta pa ta den presensia di Dios den mente aki. Julio bo ta bendishoná. E binti e 26 novembro ki tata danki o Dios. Danki pa Luis. Tata bo danki pa Luis di tres Señor o Dios o Dios tata danki pa dia djawe 26 novembro ku Luis a lanta bin huntu ku nos dilanti bo presensia Señor o Dios pa algu nobo sosode den su bida. Danki o Dios pa bo palabra ku lo bo bira bibu den su bida pasobra el a bin yama bo danki pa e dia e dia ku ta e dia di abo Dios. Luisa, Luisa, Señor Dios, pasobra e ta bin dilanti bo pa mas sabiduria i konosementu. Tata, laga e selo di bo lanta mas i mas den dje. Laga Spiritu Santu di abo tuma kontrol kaminda ta awoki. Tata, kaminda ta awoki ta bo pas a reina, bo amor a reina. Danki, o Dios, pa ta risibí kosnan nobo den su bida. Danki, o Dios, pa bida e e kaminda spiritual ku bo tin p'e. Danki, o Dios, pa kaminda ke tin ku kana, o Dios, ke tin ku yega kaminda, kaminda abo ke, no kaminda ke. Bendishoná ta Luis den mente aki. Danki o Dios ku Luis ta konsegui perseverá i haña mas sabiduria i konosementu, pasobra dor e boluntat ke tin Señor o Dios tin un kaminda p'e. Gloria na Dios! Bo ta bendishoná Luis den mente aki. Tata nos a bin ku Gershwin Orsa Olaria dilanti bo trono. Danki Tata pa bida di Gershwin. Danki o Dios pa Gershwin e mente aki Señor a bin huntu ku nos Señor o Dios ku ta tremendo pa risibi kosnan di bo, pa risibi bo presensia den e nomber di Cristo Jesus Tata Dios bendishoná Cashwin Olaria ka bin e 26 november ke mente ke yama bo danki pa bida, yama bo danki pa dia i ta huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono. Tata pa risibi kosnan nobo di abo e dia di awe e ta bendishoná pasobra e pas di abo, e amor di abo lo reina i ministrá dor di su bida den su kas i bo ser kerido tur ku ta rònt di dje unda ke ta awoki e Spiritu Santu di bo Dios tuma posishon kaba. O lo bo ta bendishoná awe Cashwin Olaria pasobra Dios ta bai bo dilanti. Tur lokual ku bo tin ku hasi, Spiritu di Dios sigue nan kaba, hasi bo kaminda fásil. Dios lo ministrá mas i mas den bo den bo bida. Para pa Dios i perseverá den fe i bini huntu ku tur mente ku nos pa bo konosé Dios mas di serka i pa bo mira e poder di Dios den bo bida, pa Dios pone e kaminda tras den bo bida. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e boluntat di Gershwin Olaria ku ta bini ku nos den mente aki, o Dios, pa konosé bo mas di serka den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta, nos ruman. Gloria na Dios, aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios, bendiciona bo ta Aleluya. Danki na Señor pa bo vida. Oh Dios, sí, Señor, asina. Gloria na Dios. O Señor, bo danki, Señor, oh Dios. Ki bendiciona ta, Señor, oh Dios. Oh, tati, ki bendiciona ta, Señor, oh Dios, den bo presencia. Aleluya. Mahang pa to kung buka show. Gloria na Dios, sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya, sí, Señor. Presencia ta. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Bo presencia. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Oh Dios, bo presencia, Señor. Danki, Señor. Bo presencia, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Oh, danki, Señor, oh Dios. Danki pa e mente ku Señor, mi ruman tur sa, Señor Dios, konhuntamente, konhuntamente un akuerdo ruman, bo ta welcome, bon bini den e grupo, mi ta bendishoná orashon tormenta. Nos ta bin ku Lucinda Ejercicio dilanti bo trono. Tata, danki, oh Dios, konhuntamente, oh Dios, Lucinda Ejercicio bin dilanti bo, Señor, bo sa, Señor, oh Dios. Ta sali yama bo danki pa bida di Lucinda Ercisa, Señor. Danki, oh Dios, pa e dia djawe ku Lucinda bini yama bo danki pa e dia pasobra e lus ta di bo, Señor. Lucinda Ercisa bin ku nos dilanti bo, Señor Dios, pasobra e dia ta di bo, Señor. E dia ta bendishoná, Señor. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, oh Dios, ku Lucinda bin dilanti bo trono, pasobra e huntu ku nos den un akuerdo, pasobra e sa ku dilanti bo trono ta sanashon, salbashon, sabiduria i konosementu, bendishon, gras pa su gubernador kompleto. Den e nòmber di Kristu Señor bo danki, o Dios, pa Lucinda Justicia awe. Awe, o Dios, bo pas i bo amor lo reina riba su bida, o Dios. I Tata, bai den su kas, riba su ser kerinan, riba su kas kompleto, Tata, riba su ser kerinan, kas kompleto, Tata. Lo bo abo Spiritu Santu a take over kaba di atmósfera den su kas. Tata, danki, o Dios, ku abo lo ministrá dor di su bida, dor su dor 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 di Lucinda. Dor di Lucinda den e famia ehercicio completo, e famia ehercicio completo lo ta bendiciona. Pasobra Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor o Dios, e evangelio caminda bai un ta pa un ta pa nos so, e tin cu ser ministra na e otronan cu conoce bo. Danki, o Dios, cu Lucinda Ehercicio ta e porta caminda Jesus ta drenta nan y revela den e famia ehercicio completo. Bendiciona, o Dios, ta bo ser querido tur tambe, cu lo ser proteha dor cu bo ta bini den presencia di Dios. Huntu ku nos tur turmenta i algu nobo lo sosodé. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa bo boluntat ku a ser kumplí den bida di Asís den dia djawe. Pasobra bo boluntat ta tremendo, Señor, o Dios. Bendishoná los sin di Asís ta awe, Señor, ku abo bai su su dilanti kaba i kumpli tur lokual ku los sin di Asís tin ku hasi awe. Tata, bo bai promé kuné kaba organisá nan i laga su dia ta fásil. Danki Señor nos Dios por Lucinda Lucinda ehercicio den e dia djawe ta bendiciona. Tata dor e yaganan e e e e e e e yaganan e sanger a ser derama dor e del Calvario den nos direccion. Sanacion a bin den bida di Lucinda Ehercicia den su cas completo tur locual cu tin cu bin cu ta rond di dje den e nomber di Yeshua Mashiach cada un lenga Kada un palabra, kada un kos ku ta desigual ku bini direkshon di den den Lucinda lo ser kondená dor di orashon ku nos ta hasi bo dilanti den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Un 26 di novèmber bendishoná Lucinda. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya, sí Señor. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Santo, sin bo no so por haci nada, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Sin bo por biba. Mi ta crea pa ta den bo presencia. Sin bo mi por. Aleluya. Gloria a Dios. En mi Espíritu de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Espíritu de Dios. En mí. Aleluya. Danki, Señor. Bendicionanos turta. Lami lami explica mi rumannan algo, no? Mi no ta mirando, mi ta mirando un nomber, un nomber, un nomber so. Mi no ta mirando tur nomber. Sí, mi no ta mira tur nomber. Amen. Esei ta kos ku. P'esei eh, mi no por hasi orashon pa tur tur hende, pasobra mi no ta mira tur e nombernan. Mi sa ta ki ta pasando ku internet. Mi ta kontento ku binnenkort. Sí, no. Mira. Mi sa ki ta pasando, pero mi ta mirando tur nan. Aleluya. Gloria a Dios. Era de mí. Santo Dios, aleluya. O Tata, danki, o Dios, mi rumannan tur, laga nos trese Tania van Arnold, Tania van Arnold dilanti e trono di gracia, e trono di Dios den medio. I Tata, gloria na Dios. Bendiciona Tania van Arnold ku perseverá i purifiká bintamente kientu ku nos dilanti e trono di Dios. Tata Santo, danki, o Dios, pa su pa bida, pa su bida. Danki pa e bida di Tania Arnold, Señor, o Dios, i danki tambe e tema ku danki ta e dia djawe dilanti dilanti Tania van Arnold, Señor, ke tin ku pen ke tin ku kana den e dia djawe i Tata Abba ta bai huntu kuné. Danki, o Dios, ke el a bin huntu ku nos den un akuerdo dilanti e trono, pasobra Tania sa Tania sa konhuntamente den un akuerdo, un poder tremendo. Tania van Arnold bo ta bendishoná pasobra Dios Dios ta kontento di mira bo trobe den su trono. I danki, o Dios, dilanti e trono ku bo bini, un trono di sabiduria i konosementu, Tania, i lo bo risibí kosnan nobo di Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki, o Dios, pa bo pas i bo amor, bo grasia ku ta reina riba e bida di, ku a ba reina riba e bida di Tania awor aki, o Dios, ku den su kas kompleto unda ke ta awoki, e atmósfera a kambia kompleto di bo Spiritu Santu, Señor. Gloria na Dios, Señor, tur ser kerido lo ta bendishoná, su mama, su rumannan, tur lo ta bendishoná. O Tata, danki, o Dios, ku Tania Van Arnold ta representá nos so, e ta representá tur su famia kompleto. Pasobra fe ora el a bin dilanti bo, Señor, o Dios, e Spiritu Santu di abo mes, Dios, lo drenta dor di dje. Manera ta por skibi den kapítulo tres, kapítulo tres, versíkulo 20 di Revelashon, Tata, ku bo lo drenta dor di dje, bo ta laba e porta i ministrá den su famia. Famia van Arnold tur lo kuminsá kana direkshon di salbashon, kana direkshon di sanashon, kana direkshon nan kaminda kosnan grandi ta sosodé. Bini den tereno di Dios, e presensia di Dios. Danki o Dios ku tanda van Arnold, Señor o Dios, ta un instrumento, ta un tunnel, ta un ta ta algu, ta un vessel kaminda bo ta drenta dje ministrá den tur e famia van Arnold. Gloria na Dios, Tanja van Arnold, awe Dios ta ministrá den bo bida. Tur dia mas i mas lo bo konosé Dios mas de serka. Tur dia mas i mas bo ta pakatino mas i mas kiko ta di Dios, kiko no ta di Dios, kiko bo tin ku hasi, kiko bo no por hasi. Pero Dios ke bisa bo si pakatino bon, habri bo wowo mas i tene, habri bo orea mas pa bo tende, pa bo kuminsá tende kos bon so i mira kos bon so. I I tur lokual ku no ta di Dios bisa sanger di Kristu Hesus. Hesus paresé den momentu aki pa bo kuminsá pa bo kuminsá komprondé e Dios ta ken Dios ta anto kiko Dios ta hasi. Amen. Pasobra Dios ta tremendo. Amen. Bo ta bendishoná den dia djawe. Awe Dios ta bai promé ku bo, Tania. Den tur kos ku bo tin ku hasi, Dios ta bai mustra bo ken ta Dios. Amèn. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios. Aleluya. Bo ta bendishoná, Tania, bo kas kompleto. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios. Na mi, mi a keda. Gloria na Dios. O Tata, danki. Ta, danki, o Tata. Danki pa Mimi tambe. Danki, o Dios. No ta Mimi van Mimi. Mimi Smith. Mimi Smith Brown van Arnold dilanti bo trono. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Moses, Mimi Brown Smith dilanti bo trono. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku abo ta Dios Todopoderoso. Abo ta Dios ku ta bin ku Mimi dilanti bo trono, ta bin ku Mimi dilanti bo trono awor ki, pa algu nobo sosodé, pa algu tremendo sosodé. Den e nomber di Cristo Jesus, nos trese restauracion den e famia aki. Tata, danki, o Dios, pa tur yu lo bini kas bek, o Dios, ku tuma kontakto Tremendo, Señor. Bendiciona, oh Dios, ta bo palabra, Señor, oh Dios, cu ser proclama den e mundo celestial, oh Dios, cu lo sosode, cu lo bai bin bashi. Den e nomber di Cristo, bo poder lo manifesta. Danki, Tata, oh Dios, cu bo poder lo manifesta den bida di Mimi. Danki, oh Dios, cu Mimi lo ricibi, lo ricibi su sanacion, pasobra e sanacion, oh Dios, ta bin di bo trono. E sanacion ta bin di ser di Calvario, Señor, oh Dios, caminda cos grandi bo lo sosode. Bendiciona, Tata, danki, oh Dios, cu Dor di e yaganan di Cristo Jesus, o Dios, i e sangre ku ser derramá di ser di Calvario, Señor, o Dios, algu tremendo a bin pa sosodé den bida di Mimi. Mimi lo risibí sanashon, Señor, o Dios, den e boluntat ora di ora o momento di abo ta den e nomber di Cristo. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e manifestacion di bo Spiritu. Danki, o Dios, ku bo poder, ku bo poder a tuma lugá. Danki, o Dios, ku bo Spiritu ta den kas di Mimi awoki, o Dios. Unda ke ta awoki, o Dios, pero ministrá den su bida, ministrá den su kurpo, tata, tata laga Hesus a presentá unda ke ta awoki, o Dios, kaminda ke ta awoki, pa su kurpo bira bon, pa tur spiritu di malu tin ku bai den e nomber di Kristu Hesus. I tin lugá pa nan mas den bida di Mimi. Tata, laga Mimi risibí kosnan di bo suave. Laga bo Spiritu Santu haña pashon suave. Den e nomber di Kristu, Mimi lo ta bendishoná. Tata, danki, o Dios, pa bida di Mimi, den nomber di Kristu Hesus. Mimi lo ta bendishoná. Spiritu di Dios ta ministrá den bo kas i kosnan di Dios bon so lo sosodé awe den bo bida, Mimi. Den nomber di Kristu bo ta bendishoná, Mimi. Danki. Danki, Señor, o Dios, pa bida di Mimi, den nomber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios, ki dushi ta, ki dushi ta pa nos tur den e presencia di Dios. Aleluya. Aleluya. Pa boso. Danki, Señor. Skura su ta pa boso. Aleluya. Danki, oh Dios, pa nos tur conjuntamente ta huntu den bo palabra, den bo mister, den bo presencia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios. Aleluya. Oh Dios, bendiciona bo ta, Tata. Danki pa cada un adoracion, cada un cos di abo den nos direccion, Señor, oh Dios, cu nos por canta y eleva na bo. Aleluya. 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 Danki, Señor, oh Dios. Ni un otro Dios, abo so, Señor. Oh Dios, e mente que Señor nos bini ku chutera nar dilanti bo trono. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa chutera nar de mente que Señor, oh Dios, ku a bini huntu ku nos, chama bo danki pa bida. I yama bo danki, oh Dios, pa e dia djawe, Señor, oh Dios, ku ta 26 di november, oh Dios. E ta bin conjuntamente huntu ku nos den un acuerdo dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pasobra bo trono ta tremendo. Bo trono, oh Dios, abo lo bai dilanti pa ricibi cosnan nobo di bo. Danki Tata ku su dela naro Dios a bin dilanti bo Señor pasobra Dios abo ta Dios Todopoderoso i abo lo ministra dor di dje den su kas ser keren kompleto. Danki Tata ku abo pas lo reina riba su bida Señor o Dios. Reina riba su bida Señor o Tata lo e eksperensia kosnan nobo di bo. Danki o Dios ku lokual ku ku a reina riba dje awor ku o Dios su kas su ser kerido su yunan kompleto tur o Dios lo bini o Dios lo bini bini dilanti bo Señor o Dios su bo palabra ta bai bin bashí. Tata danki o Dios ku e poder di abo ku lo manifestá den bida di nan tur ku e famia e famia nan. Tata danki o Dios den nomber di Cristo Jesus Señor ku stela o Dios de porta kaminda Cristo Jesus ta drenta dje nan ministra den famia nan kompleto. Danki o Dios de dia djawe Señor abo lo bai ministra den bida di e famia stela nan o Dios pa algu nobo sosode. Bendiciona o Dios ta e direccion di e direccion di salbacion e direccion di sanacion e direccion di tur cos Señor o Dios ta isti ki perseverancia mas den fe pasobra tur cos ta sosode ora cu nos tin fe den den bo presencia. Gloria na Dios Tata danki Señor o Dios danki pa boluntad di abo cu a ser cumpli den bida di Stella Nash Stella Nash lo bo ta bendiciona dia djawe abo y bo cas y bo ser kerido tur lo ta bendiciona e famia nar completo lo ricibi cosnan nobo. Dor ku abo ta pará pa Dios i e evangelio lo ser ministrá dor di abo na bo famia kompleto den e nòmber di Hesus. Aleluya. Danki Tata pa e mente aki. Danki o Dios pa e mente ki o Dios lo tin Paco Winston bo dilanti. Danki o Dios ku Paco sakrifiká Señor o Dios esaki ku ta serka bo e tin ku bini pa risibí tur kos nobo Señor o Dios. Bendishoná ta Paco o Dios den mente ku tin mas bo danki pa e dia, danki pa bida, danki pa tur kos. I el a bin konhuntamente dilanti bo trono. Pasobra el sa ku dilanti bo trono, Dios, un trono di sanashon, un trono di sabiduria i di konosementu, un trono di tur kos ku ta pertenesé na bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Paco bini, o Dios, pa, o Dios, pa bo ministrá tur dje den su kas, den su kas, ser keri su yunan tur, Señor, o Dios. Tur famia ku ta rònt dje, ku ta rònt dje kompleto lo risibí kosnan nobo di bo. Bendishoná, o Dios, Paco lo ta, Señor, o Dios, ku lo perseverá, o Dios. Ora abo ta mira kiko ta biba den dje, Señor, abo sa tambe ken e ta, Señor, o Dios. Tata, dun'é mas forsa, sabiduria, Señor, ke por presentá su mes mas i mas den bo presensia, Señor, o Dios, pa kosnan nobo so bini na su kaminda. Danki, Tata, e 26 november ke, o Dios, Paco lo risibí algu nobo di bo, algu supernatural lo sosodé, Señor, o Dios. Mester ku tabata Dios. Mester ku tabata Dios, e Dios Alfa i Omega di e Seru Santu, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Pagro ta bendishoná den dia djawe den nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Ta ku bo ta bendishoná e 26 novèmber ki mi ruman. Pidi duru. O Tata nos ta bin ku Mariska Abraham dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa bida di Mariska Abraham. Danki, o Dios, ku Mariska Tata para pa bo, Señor, o Dios, no ta bin turmenta. I sakrifika, sakrifá yama ku danki, o Dios, pa e boluntat di abo kumpli den su bida. Pa kosnan no posibel abo kumpli den su bida. Bendishoná ta Mariska Abraham, Señor, ku a para firme, Señor. Ku a para pa Dios, o Tata, Tata, laga bo boluntat kumpli mas i mas den su bida. Danki, o Dios, pa mente ku el a bini yama ku danki pa bida. Danki pa dia djawe pa dia di bo. I danki, Tata, o Dios, ku dilanti bo trono ku tantu ku nos den un akuerdo abo lo ministrá tur di den su kas. E atmósfera den su kas, Señor, danki p'e, Señor, ku a Spiritu Santu tum'é kompletamente over. I bo ministrá den tur lokual ku ta bai hasi. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, bo danki pa bo palabra ku ta biba den dje. Danki, o Dios, pa lokual ku tempu lo bai sosodé den bida di Mariska. Mariska Abraham, bo ta bendishoná. Dios ke laga bo sa mas i mas kos tremendo di dje. Bendishoná ta e dia dje awe, o Dios, ku bo permití Dios bo dilanti, bo semper bo lanta su presensia. Dios lo bai bo dilanti, lokual ku bo tin ku hasi, lokual ku kaminda ku bai, Dios a yega i nan kaba. Hasi bo kaminda fásil. Keda keda den komunion ku Dios henter dia awe pa Dios keda ministrá den bo bida. Pa bo tin un palabra ku Dios tin di bisa bo òf pa bo eksperensiá algu di Dios den bo bida, algu bon. Den e nòmber di Cristo Jesus, Mariska, bo ta bendishoná. E famia Abraham kompleto lo risibí e lo risibí kosnan nobo di di Dios pasobra bo ta e porta ku e evangelio a drenta dor di abo. Ministrá den tur bo rumannan, den tur bo yunan, bo nietunan. Gloria na Dios! Bendishoná ta bibi bo ruman. Bibi tambe ku lo bai konosé Dios poko poko. Pasobra e boluntat di Dios no es boluntat. Ora Dios ke, Dios ta yama. Enton nos ta yama bin saka bin saka Dios. Dios ta yama nos. Amen. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná 26 november aki. Aleluya. La firme. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná nos ruman. Aleluya. Bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ruman, awor ki e, e internet kuminsá bira malu, e e ta blok bai bin, bai bin. Mi ta haña jammer, pero awor ki mi tin ku sera e programa. Mi ta sera e programa pasobra mi a laga mi wak algu mas. Mi purba algu mas mi ta bin para mi. Mi ta sera e programa pasobra den nomber di Cristo Jesus pero Kon nos ta kuné? Tendeu, aleluya. El keda, el keda meskos. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan tur, pero mi tin e ta leuk asina ke ta keda asina aki pasobra. Den e nomber di Cristo Jesus, laga nos hasi orashon. Nos ta sigui nos hasi orashon anto, nos sigui hasi orashon sin e muzik, pasobra e muzik ta buska modo di si, amen. Gloria na Dios. Tata Santo, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bo poder. Danki, o Dios, pa lokual nan tipo ku ta sosodé. Danki, o Dios, pa lokual nan di abo ku ta den nomber di Cristo Jesus. Tata, danki, o Dios. Abo ta un Dios tremendo. Bo ta un Dios, Tata, o Dios, ku nos primeita sin ku yama bo danki pa e dia. Bendishoná, Tata, ta, o Dios, den momento ku Frida Isadora. Tata, yama bo danki pa Frida Isadora ku hasi aña awe, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa Frida Isadora, o Dios. Lo risibí bendishonnan kos nobo di bo. Den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, bo poder i bo palabra lo ta ta bendishoná. Algu nobo lo sosodé pasobra lokualnan ku ta di abo, Señor, nada, nada no por bini pa stroba. I awe Frida a sin ai, Señor Dios, pa risibí kosnan nobo di abo. Danki, Tata. Danki, Tata, ku bo poder lo manifestá. Danki, awe, danki, Tata, pa mas aña di bida pa bida di Frida. Danki, o Dios, pa su ser kerinan tur, su kas kompletu lo risibí kosnan nobo. So awe, awe nos ta trese konhuntamente Frida dilanti bo trono pa algu nobo sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor o Dios, nos yama bo danki, o Dios, pa e pa Frida awe ku hasi aña, Señor, hopi aña mas di bida i des i spiritual tambe, algu nobo lo sosodé. Tata, danki, o Dios, pa kada un bendishon ku risibí. Danki, o Dios, pa kada un hende ku bin bis'é danki. Danki, o Dios, pa kada un lokual ku ta di abo, ku ta di abo lo aserk'é. Kosnan di bo so lo aserk'é. I tur lokual ku no ta di bo, Señor o Dios, ku ke hasi aserká Frida, a Frida, i ku ke bin den e presensia, Señor o Dios, kaminda Frida ta den e dia djawe ke el a sai, den e nòmber di Cristo Hesus, nada, nada ku no ta di bo no por bin den e bida di Frida, no por bin aserká e kompania di Frida awe, pasobra awe Frida ta protehá ku e angelnan prote poderoso di Dios ku nada tin Frida lo ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso, i mil por kai na su banda rèk, 10,000 na su banda rinks, serka dje niun por yega. I den e nòmber di Kristu Hesus, Señor o Dios, lo tin e outoridat pa gana riba kol tur kos ku ta bini den su direkshon ku ta malu. Lo tin e outoridat di kuri ku nan i trapa riba nan den nòmber di Kristu Hesus. I dor di e orashon konhuntamente awe, den mente ki Frida lo ta bendishoná. Dios bendishoná. Rumannan tur, den e nomber di Cristo sufrido bo ta bendicioná. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, pa den momento ki, oh Dios, al tur kos ku ta biniendo, tur otro palabra, tur kos ku ta bin kontra di e orashon ku nos hasi mente, ki den e nomber di Cristo, rumannan, rumannan, yuda mi sostené orashon ku pasobra den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Nos ta lanta den mente kontra tur tur pensamento malu, tur palabra tur palabra robes, tur ideanan robes ku ta bini den direkshon di mente ki nos orashon, ku ta buska modo di stroba kos diabioliko, kosnan sataniko, diabioliko ku ta bini den direkshon ki den e nomber di Kristu Hesus, Señor nos Dios, nos ta lanta para kontra dje, Señor, i nan lo ser kondená. Tata, laga bo palabra ta realidat, Señor nos Dios. Laga, oh Dios, e Spiritu Santu di abo ta para tur mainta huntu ku nos, Señor, manera ta para tur dia, pero de bes en kuando ke ta hasi kos aki den e nomber di Cristo Hesus. Nos ta lanta para kontra dje. I e no lo prevalesé den e nomber di Hesus. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata. Konhuntamente nos por bini den orashon, Señor Dios, i lanta para huntu. Den e nomber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, pasobra nos no ta contento cu e situacion asina ki ta bay y Dios sa. Amen. Pero en por stroba nos sigui haci oracion, pasobra den nomber di Cristo Hesus, bo poder ta sigui manifesta. Aleluya. Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur dia, Señor, ku nos ta bin huntu, Señor. Tata, ningun arma formá kontra nos lo prosperá, Señor, i tur lenga ku lanta kontra nos lo ser kondená dor di bo, Tata. Tata, nos ta establesé den hustisia i fe, i opreshon lo keda leu for di nos. Tata, nos armanan di guera no ta karnal, pero ta poderoso, poderoso i di poder den bo, Señor, o Dios, pa destruí basha abou tur forsanan ku ta bin di skuridat. Tata, nos ta tuma, nos ta tuma e escudo di fe. O Tata, i pa paga tur e flechanan di candela di enemigo cu ta bini riba nos. O Dios, Tata, Tata, nos, nos ta bis, nos ta, nos tin e spada di Spiritu Santo cu ta e palabra di Dios i nos ta hus'é contra enemigo. O Tata, nos a wordo redimi for di maldicion di ley. Nos a wordo redimi for di maldicion di pobreza. Nos a wordo redimi for di spiritunan di maleza. Nos a wordo redimi for di spiritunan, spiritu Espíritu di morto spiritual. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, danki pa e poder i outoridat di abo ku ta biba den nos. Tata, nos ta vense tur tur kos pasobra esun ku ta biba den nos ta mas poderoso ku esun ku ta biba pafó dje mundu. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, nos ta para den e dianan malu i nos ta bisti bisti e fa di bèrdat. Anto na na nos pechu nos ta bisti harnas di hustisia. Anto nan spia nan subi sapatonan di evangelio. O Dios, nos ta kubrí ku e, nos ta kubri nos kabes ku e helmo di salbashon. Sí, Señor. Anto den nos man nos tin e spada ku ta e Spiritu Santu, ku ta e Palabra di Dios. Sí, Señor. Tas nos ta wòrdu librá for di tur poder na skuridat i Sí, ser traslatá pa bo Reino Sí, Señor. di bo Yu stimá. Sí, Señor. O Dios, danki, o Dios, ku e outoridat ku bo duna nos pa nos por kanda riba tur kolebra ku tur skarpion, Señor, o Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, mi bo danki, o Dios, ku nos no tin spiritu di miedu, pero nos tin spiritu di poder, spiritu di amor, spiritu di mente sano, den nòmber di Kristu Hesus. Sí, Señor. O Tata, nos ta risibí tur bendishon spiritual di den e lugánan selestial dor di Kristu Hesus ta fortalesé nos. Sí, Tata. Tata, nos ta presentá, nos ta pre, Kristu ta presentá su mes pober pa nos por biba riku den gloria, Señor, o Dios. Sí, Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, nos ta trece Jemmy Marchena dilanti di bo trono, Tata, den mente aki. Danki, oh Dios, cu Jemmy Marchena bin hunto cu nos den mente aki, oh Dios, pa yama bo danki pa bida. Pa yama bo danki pa bida, oh Dios, pa yama bo danki pa bida sono, pa yama bo danki pa e dia djawe cu ta un completo di abo, Señor, oh Dios. Bendiciona ta Jemmy, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, cu ta para hunto cu bo, Señor, oh Dios, hunto cu nos, Señor. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e poder di abo den mente ki Señor, oh Dios, cu ta hunto cu nos, den e nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata, oh Dios, tur locual cu ta di bo, Señor, oh Dios. Lo ministra den bida di Jemmy awe, Tata, cu el a bin dilanti nos, dilanti bo hunto cu nos tin un acuerdo pa bo ministra tur dje den su cas, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa poder di bo tremendo, Señor, den su bida. Danki, oh Dios, pa marchando completo, Señor, oh Dios. Lo mira bo gloria den bida di Jamie, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus. Danki, Tata, pa e yuna di Jamie, Señor, su casá, Señor, su cas completo, lo ta bendicioná el 26 novembro, ki den nomber di Cristo Jesus, Jamie Marchena bo ta bendicioná de dia djawe. Unda cu bo yega, nan lo mira gloria di Dios riba bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus. Ricibi locual cu Dios tin pa bo, Jamie. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, pa e dia djawe bo ta bendiciona, Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Bo poder majestoso, mi Dios. Danki, Tata. Aleluya, Tata, den e dia djawe, Señor, stima bo danki, o Dios. Bendiciona ta nos yunan, nos nietonan, Señor, o Dios. Bendiciona ta bo palabra cu ta bira bibu den nos diariamente, Señor, o Dios. Unda cu nos ta, Señor, rond di nos, Señor, lo ta proteha, Señor, o Dios, pasobra e oracionnan cu nos ta haci mente ki, Señor, o Dios, ta bo gloria. E oracionnan cu nos ta haci ta bo ta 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 bo palabra ta ta realidad, Señor, o Dios. Danki, o Dios, nos canta, o Señor, o Dios. Ku ta para huntu awor i ketu bai, Señor Dios. Apesar di tur kos, Señor, nos ta konhuntamente dilanti Bo, Señor, pa Bo boluntat sea kumplí den bida di tur nos rumannan, Señor, o Dios. Bendishoná Bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná Bo ta, Tata, o Dios, pa Bo palabra ku ta bibu den nos bida, Señor. Pa Bo kosnan di Bo ku ta ku ta sosodé diariamente, o Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, o Dios. Tata danki o Dios pa niun poder robes, niun poder robes nada ku no tin di bo no por ministra riba nos bida, no por yega den nos bida pasobra bo palabra ta prioridat den e nòmber di Kristu Hesus. Danki o Dios pa tur kos, tur orashon asi Señor o Dios ta ser kontestá Señor den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta o Dios, aleluya Señor o Dios. Nos kada un Tata danki o Dios pa e dia djawe. Danki o Dios pa e dia djawe o Dios ku ta bo palabra Señor. Bo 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 manifestashon, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, ku ta abo, Señor, o Dios, ku na nada nada di nos mes, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios. Aleluya. O Dios, sí, Señor. Danki, Tata, o Dios. Pa bo gloria, bo amor. Danki pa tur kos, Señor, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Aleluya. O Dios. Laga nos ta, laga nos keda mantené e, e, e den orashon pasobra algo ta sosodiendo ku e internet, ku e sound, ku e, e muzik no ta sali bon. Den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. O Dios, den nòmber di Kristu Hesus, para den situashon ku Señor. Un e momento ki mi rumannan tur, gloria na Dios ku e ta siga asina ki mi ta yama da urgentemente tin ku para e programa di e mente ki pasobra nos ta yama Dios danki. Tata danki o Dios pa e dia di awe Señor kada un orashon asi Señor. Kada un orashon asi konhuntamente Señor o Dios i kada un petishon ku a bini o Dios o na bo gloria Señor dilanti bo Señor pa algo tremendo sosode. Danki o Dios ku ta bo palabra Señor nada di hende Señor o Dios. Pero ta tur boluntat di hende lo bes, Señor, ku ta bin den direkshon, Señor, ku ta bo distroba kos, den e nòmber di Yeshua nan lo bai di kaminda bin, Señor. Tata danki, o Dios, ku nos tur lo tin un dia bendishoná awe, Señor, o Dios. O Tata, bo palabra lo ta prioridat den nos bida, Señor, pa algu nobo ku sosodé den nòmber di Kristu, Señor. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e momento ku, Señor, o Dios, nos ta bai terminá e programa, Señor, o Dios. Ku bo gloria lo sigui, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki, Tata. I te mañan ku Dios ke, mi rumannan. Gloria na Dios. Keda ke bendishon. Amen. Aleluya. Santo.